Lam kitab Mutalaah, Ustaz. Lam buku Mutalaah nyan na geupeugah saboh cerita antara tikoh dengan singa. Ka kalon. Tikoh ubeuet binatang. Ijak nunggu tikoh nyan. Beungoh-beungoh wék-wék nunggu. Meucupet teuk iku. Watée meucupet iku hai peuglah. Iku padahai meucupet, ka pasrah tikoh nyan. Idong tikoh, meulewat teuk singa. Ihôi di tikoh, "Singa, katulông lôn siat jeuet." "Peue teuma kutulông?" Sombong singa. "Iku kamoe kumat. Hai kupeuglah keudroe." Ijak singa lakée meu'ah. Hana payah ipakée aki. Ngon iku singa, glah singa, glah tikoh. Idong tikoh, ikheun bak singa, "Singa, makasih beuh. Singoh kutulông kah, insya Allah beuh. Akan kuingat budi baik kah, singa beuh." Ikheun di singa, "Hana payah. Kapike keu iku droe mantong. Hai tinggai iku droe hai kapeuglah pulang lôn. Mubuet." Beurangkatlah singa. Uroe beugantoe uroe, minggu gantoe minggu. Bak saboh uroe teungoh ijak-jak singa, lakée meu'ah mak. Lôh lam jaréng nyang ipasang di ureuëng. Karena le that ureuëng pajoh-pajoh kaméng ka, ipasang jaréng, roh singa, meuikat gantung aki singa keudeh ateueh bak kayée. Ka teuéh singa, ulée uyueb, ka ipasrah singa nyan, "Ya Allah, nyoe uroe nyoe ka maté lôn, ya Allah," ikheun singa. Meulewat di tikoh nyan. Mai kalon watée. Peubuet keu singa ateueh. "Hana ka meugantung lôn nyoe. Nyoe teungoh kupasrah lôn akan maté nyoe. Nyang hana soe tulông lôn." Teunang singa. "Singa, na teuingat keu jameun katulông lôn? Kapeuglah iku lôn, uroe nyoe lôn kutulông kah." Ikheun lé singa, "Man jeuet katulông lôn?" "Teunang mantong." Serahkan bak tikoh. Meuiék di tikoh, neukalon. Tikoh geubri leubeh di Allah, binatang peunggerat. Ikab taloe sikrek-krek. Putôh. Putôh. Bok rhot singa. Abéh taloe. Ka malée singa idong ikeuneuk-keuneuk. Tikoh beudôh-dôh laju. Ikheun lé singa, "Tikoh, lôn pernah kuremehkan kah, kupike kah binatang ubit hanjeuet sapeue, tapi kah na geubri keulebihan di Allah Subhanahu Wa Taala." Ikheun lé tikoh, peue ikheun, "Ya singa, la tahtaqir man dunaka, fa kulli syai'in maziyatun." Jangan kau pernah mengejek selain kamu, karena setiap binatang, setiap makhluk Allah ada kelebihan masing-masing geubri di Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Rahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Bismillahirrahmanirrahim. Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Wa qala Imamu Syafi'i, "Akhi, lan tanalal ilma illa bi sittatin, sa'umbika an tafsiliha bi bayanin. Dzaka'un, wa hirsun, wa ijtihadun, wa dirhamun, wa suhbatul ustadzi, wa tuluz zaman." Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kaum muslimin, kaum muslimat, sidang jamaah dakwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari sama-sama segenap lapisan puja dan syukur geutanyoe panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah nibak malam yang meubahagia raya nyoe ka neupeusapat geutanyoe banbandum bak saboh teumpat yang amat sangat mulia. Maksud dan tujuan tanak deungoe sirah nabawiyah. Maksud dan tujuan taneuk peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ngon ayah sekalian, salah saboh keuleubehan nibak malam nyoe adalah taduek lam dayah, taduek bak majlis ileumé, taduek bak teumpat ibadah nyoe, maka lam pandangan Allah, geutanyoe banbandum lagée taduek lam taman syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem semoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa bak Allah, singoh uroe akhirat, geutanyoe banbandum tameurumpok syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit kepada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim penghormatan lôn tuan istimewa kepada Abiya pimpinan dayah Safinatus Salam, Abiya Nazaruddin, sahabat daripada ulôn tuan, treb ka meuturi, meurumpok sigoe di dunia nyata, padum-padum goe di dunia maya. Abiya Nazaruddin termasuk salah saboh ulama muda nyang ka sukses lawét nyoe. Nyang peureulée keu lôn nak peugah mak ngon ayah, geutanyoe watée jeuet keu pimpinan dayah bék anti keu peue laén. Watée jeuet keu pimpinan dayah bék anti keu bisnis. Watée jeuet keu pimpinan dayah bék anti keupada dunia. Karena dunia nyoe peununjang tanyoe keupada akhirat. Geutanyoe geuyue pike keupada dunia. Bahkan lam agama neupeugah, ureuëng-ureuëng saleh nyang kaya raya, ureuëng-ureuëng malém nyang kaya raya, leubeh geuseunang di Allah daripada ureuëng saleh nyang kureueng kaya. Arti nyang peureulée keuneuk peugah, leubeh gét kaya, tapi kaya tanyoe dijak bak jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa ulôn tuan kepada sahabat ulôn tuan Abiya Nazar dan keluarga nyang uroe nyoe ka geupimpin dayah, insya Allah, prediksi daripada ulôn tuan, neumat bak malam nyoe haba ulôn tuan mak, saboh singoh uroe Alue Bugeng akan terkenal dengan Safinatus Salam seperti terkenalnya Blang Blahdeh dengan dayah nyang geupimpin lé almarhum Abu di Blang Blahdeh. Samalanga terkenal dengan Mudi Mesra. Kuta Krueng terkenal dengan dayah Kuta Krueng. Paya Pasi terkenal dengan dayah Paya Pasi. Maka tameudoa bak Allah, singoh Alue Bugeng nyoe akan terkenal dengan Safinatus Salam. Amin ya Allah ya Rabbal. Kamoe lakée meu'ah mak, meunyoe meurumpok ngon Abiya Nazar hana peugah haba ngon basa Aceh, karena kamoe watée meurumpok dua hanjeuet lé basa Aceh. Kamoe meunyoe meurumpok ngon Abiya Nazar hana peugah lé ngon basa Indonesia. Karena kamoe sama-sama dari Timur Tengah. Meunyoe meurumpok ngon Abi Anazar, nyoe peugah haba ngon basa Arab. Lakée meu'ah. Maka adik-adik, jeuet contoh bak pimpinan dayah. Pimpinan dayah basa Arab leupah. Pimpinan dayah na geuba bak umrah. Pimpinan dayah na geubisnis macam-macam. Nyan nyang galak teuma. Bék sampai di geutanyoe, nyoe lakée meu'ah meunandum. Itanyoe bak dayah gadoh meuharab péng bak peumeurintah. Watée hana ibi péng bak peumeurintah, payah tôb dayah-dayah. Paleng kureueng dayah meumandiri. Eunteuk lôn peugah padum-padum boh contoh dayah nyang mandiri, nyang uroe nyoe mantong berjalan. Kenapa? Karena kemandirian dalam proses ekonomi mereka. Teungku Nazar, beusehat tadi. Memang droen geubi meulakah di Allah jaga-jaga aneuk miet. Meunyoe lôn hana geubi meulakah lagée nyoe. Ilôn geubi meulakah geujak ceuramah bak aneuk miet. Hal nyan ya Allah ju. Ilôn meunyoe jaga-jaga bunoe mak lakée meu'ah. Meunyoe ngon lôn siuroe dua uroe aneuk miet meuninggai. Ai dipike. Itanyoe lam udeb nyoe na meulakah maséng-maséng, mak. Teungku Junaidi dakwah, mungkin Teungku Nazar hanjeuet, lakée meu'ah. Teungku Nazar pimpinan dayah, mungkin Teungku Junaidi hanjeuet. I Geuchik geuyue pike keu Geuchik. Di Panglima Ladeh geuyue muprang. Ilôn geuyue muprang lagée Panglima Ladeh, hai ku. I gobnyan teuh dakwah keunoe, lakée meu'ah beudé-beudé lheueh ku. Nyang peureulée keuneuk peugah, tanyoe na leubeh maséng-maséng. Teungku Geuchik atau nyang mewakili gampông Alue Bugeng, Teungku Imum Chik, Teungku Imum Gampông, gurée-gurée nyang hana mungken kamoe sebut-sebut, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat, ketua pemuda dan unsur kepemudaan, dan seluruh ureuëng-ureuëng nyang ka bantu dayah nyoe, dan istimewa kepada santriwan dan santriwati, istimewa kepada mak-mak ngon ayah wali murid ataupun ureuëng gampông Alue Bugeng nyoe, nyang sangat istimewa kepada sahabat ulôn tuan, yaitu Komandan Ladeh. Ya, Komandan Ladeh sahabat. Karena jinoe ka jeuet keu ureuëng rayeuk bacut, payah tameungon. Mat, ancu tanyoe. Asai rayeuk ureuëng meungon laju. Teungku Him, Son Aska yang dimuliakan Allah, dan gurée-gurée ban bandum, istimewa santriwan dan santriwati dayah Baitussalam. Insya Allah. Safinatus Salam, insya Allah geutanyoe ban bandum geupeumulia di Allah dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Komandan, aman. Hana masalah. Oke. Ka jeuet tamulai, mak. Nyoe malam nyoe ilôn meunoe. Idanoe mak ngon ayah meunyoe peureulée nak undang, nak deungoe ceuramah lôn, undang gampông. Uroe nyoe lôn geuundang u dayah, maka peugah haba bahasa dayah. Masalah pendidikan. Ilôn Teungku, bék neupeugah masalah pendidikan, karena kamoe ureuëng gampông, undang gampông. Bék cok manfaat bak gob. Nyoe geuundang u dayah, maka tapeugah haba masalah dayah. Terutama eunteuk akan lôn peugah haba masalah santriwan santriwati, keu seumangat jak beuet, keu seumangat jak sikula, keu seumangat menempuh pendidikan. Aci lôn meunak turi lé siat. Aneuk agam nyang jak beuet inoe cit beuet jaroe. Aneuk agam nyang pesantren inoe, nyang dayah inoe, beuet jaroe. Aneuk agam. Oke. Ka jeuet. Aneuk inong nyang jak beuet inoe beuet jaroe. Oke, terima kasih. Ureuëng tuha nyang na jak beuet inoe beuet jaroe. Oke, mangro ya. Ureuëng agam nyang na jak beuet inoe beuet jaroe. Sidroe, dua. Apa deh? Hana kalon? Nyang malam nyoe ureuëng-ureuëng tuha, wali-wali murid nyang hantom-hantom jak keunoe na nyang gatai. Até ka deungoe. Hantom jak u dayah. Ka. Adik-adik, duek beugét. Ilôn lagée biasa, meunyoe geutamah na ureuëng tamah hom. Ilôn na péng 50 man. Khusus kepada aneuk dayah nyang jak beuet inoe. Eunteuk bak abéh akhé majlis, akhé ceuramah, lôn hôi dua droe ureuëng, agam sidroe inong sidroe, nyang paleng duek sopan. Hana peugah-peugah haba, deungoe dakwah beugét, dan eunteuk meunoe, lôn tanyong asoe dakwah, meunyoe hanjeuet neujaweueb, gantoe ureuëng. Jadi kon seukeudar tahôi. Mungken teuk gurée-gurée donatur-donatur na nak tamah lom péng, maklum sidroe agam sidroe inong. Meunyoe meutamah lom péng, tatamah agam, tatamah inong. Tapi sang hana meutamah lé, hana tanoh je. Abiya Nazar, yang pertama ucapan terima kasih kepada Abiya, ka undang lôn tuan, tapi Abiya nyoe lakée meu'ah. Lôn dari bunoe lam até lôn, hana lôn peugah-peugah bak gob. Lôn pujoe-pujoe that keu droen. Itanyoe tameungon dua cukôp treb, sang ka 8 thon tameungon dua. Ilôn hana muphom nyoe dayah droen, ubenoe ka raya, ubenoe ka luwah. Sampai bunoe lôn tanyong bak ngon lôn, nyan soe po rumoh raya that. Lakèe meu'ah, ilôn kon iri. Nyoe lakèe meu'ah Abi Anazar, nyoe kon iri, tapi dengki. Hai kon iri teumeunoe. Nyang peurtama galak teuma. Neueu mak lakèe meu'ah. Itanyoe lawét nyoe lam konsep tanyoe tu, meunyoe jeuet keu teungku beumeukhleutoh. Nyang konsep lawét nyoe. Meunyoe jeuet keu teungku rumoh beutiré. Meunyoe jeuet keu teungku Honda beuhonda jameun. Nyang jeuet keu teungku. Maka lawét nyoe na ureueng gampông lakèe meu'ah. Meunyoe geu-eu teungku ék moto, nyan ka geukheun. Meunyoe geukalon teungku rumoh raya, ka geukheun. Meunyoe geukalon teungku peurumoh raya, ka geukheun. Meunyoe geukalon teungku hebat bacut, ka geukheun. Contoh lôn peugah mak ngon ayah. Na ureueng kheun keu Abu Paya Pasi. Di Abu Paya Pasi geuék moto mak ngon ayah 1,7 M yue moto. Nyan saboh-saboh. Na nyang yue moto Abu 1,2 M. Peue han jeuet lagèe nyan teungku? Meunyoe bak lôn jeuet that. Jinoe meunoe, daripada jak ék moto mewah di ureueng meukat sabé, leubeh gèt ék teungku atawa ureueng meukat sabé? Leubeh gèt icok rumoh ubé raya ipeugèt di teungku atawa icok rumoh raya ipeugèt di ureueng meukat sabé? Itanyoe meunoe nyoe balek bacut, karena agama tanyoe kureueng, ileumèe kureueng. Meunyoe awak meukat sabé teungku, awak peubloe sabé-sabé peugèt rumoh raya, nyan hana kheun sapeue pih. Kheun lom, wajar lagèe nyan, kareuna jih meukat sabé. Tapi meunyoe teungku mak ka geuék moto, meunyoe teungku ka geupeugèt rumoh, meunyoe teungku ka rayeuk bacut power, kana nyang kheun, "Eh, teungku nyan ka geujak pike keu dunia. Hana jeulaih lé." Nyan nyang kheun nyan nyang paih. Ketimbang. Bangai. Ai mak. Abu Paya Pasi lôn deungoe. Nak seumangat, Dek. Bèk kapike kah ureueng jak beuet nyoe hana meurumpok sapeue lakèe meu'ah. Ka lheueh lôn baca bunoe lam surat Al-Mujadalah ayat 11. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Lam dunia nyoe nyang geubeuet derajat di Allah hanya dua boh manusia. Yang pertama, alladzina amanu, ureueng beriman. Yang kedua, utul ilma, ureueng-ureueng nyang tem meununtut ilmu Allah. Maka dek, oh neuh, aneuk agam, aneuk inong, deungoe keunoe. Jak meununtut ilmu kon geutanyoe keutinggalan zaman. Jak meununtut ilmu kon geutanyoe hana yum. Jak meununtut ilmu kon geutanyoe geupeujiôh di ureueng syik. Jak meununtut ilmu kon geutanyoe geubeuh di ureueng syik. Seubeuna jih, keutika tanyoe geuyue jak u dayah di ureueng syik, maka nyan kheueh di geutanyoe geuneuk peumulia di ureueng syik geutanyoe, geuneuk beuet deurajat di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak, enteuk lôn peugah keudroe bacut. Deungoe dek keunoe, aneuk dayah deungoe keunoe. Ilôn lôn jak beuet phon bak Al-Muslimun Lhoksukon. Glah 2 SMP deh geukheun di ayah lôn, "Junaidi, kah kajak u Jawa. Beurangkat u Jawa." Lôn mantong glah 2 SMP. Lôn tanyong bak ayah lôn, "Ayah, pat Jawa nyan, Ayah?" "Jawa nyan payah ék kapai. Meunyoe jinoe tanyoe hana péng taék kapai, taék kapai laôt mantong. 4 uroe, 4 malam peurjalanan lam laôt." Meutateupat tan Jawa, watée nyan gohlom na TV-TV lagée gob na TV, mak. Beurangkatlah keudeh, mak, neupatéh adék, sepanjang jalan diwarnai dengan tangisan. Klik bak jalan, neu glah 2 SMP, glah 3 SMP. Umu watée nyan mantong 15 thon. Geuyue jak u Jawa, hana geujak intat, beurangkat teungku ngon kapai laôt. Nyang na geujok imak sagai watée nyan gurée, geujok geupeugét reundang padang, geupeugét boh manok, geupeugét boh iték. Junaidi, 4 uroe pajoh nyoe bak jalan Junaidi. Ilôn mak sepanjang jalan lakée meu'ah, tho ie mata. Sampai lôn kheun lam até lôn, "Ya Allah, nyoe sang hana meurumpok lé ngon mak, ya Allah. Nyoe sang hana meurumpok lé ngon ayah." Biet mak ngon ayah. 4 thon ulôn tuan hideh, hana geujak intat, hana geujak tueng, dan hantom sigoe geujak saweue, dan hanjeuet woe sigoe pih. 4 thon, ancu kée. 4 thon, bèk neupike mangan, ci neubayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Uroe raya, Idaneuh meunyoe uroe raya neuwoe peue hana? Ka kutu'oh, adak hana uroe raya pih neuwoe. Asai uroe Jumat ka lakée woe, Junaidi lakée meu'ah. Na pré 10 uroe, lôn telepon mak lôn. Lôn telepon ayah lôn bak telepon rumoh gob. "Mak, ayah, nyoe lôn woe na pré 10 uroe jeuet?" "Bék." "Lôn woe jeuet?" "Bék." "3 uroe mantong jeuet?" "Bék." "Jadi kiban?" "Bék." Hana woe meutigong. Sampai mak, lakée meu'ah lôn peugah. Nyoe ilôn nyang lôn peugah kisah nyata. Sampai hawa keu makanan Aceh. Hawa keunyap, hawa markeu, hawa teukarah, hawa bausin, hawa bhôi. Lôn tuléh nyoe bak surat. Watée nyan gohlom pakai-pakai telepon, sigoe-goe jeuet telepon. "Mak, ayah, meunyoe jeuet neukirém makanan-makanan Aceh uroe raya keunoe." Inoe mak seupi that, inoe hana sapeue na. Inoe sabe-sabe pajoh makanan Jawa, mak. Hai tapajoh lé ata Jawa, mak. Nyoe payah tapajoh ata Aceh, mak. Geukirém mak saboh kotak Indomie, rot kapai, teukarah ék kapai. Watée trok keudeh, ka lheueh geubungkôh-bungkôh, nyoe empat com. Ka lheueh geubungkôh-bungkôh, karena kadang-kadang na ureuëng han patéh, ék mungken teukarah ék kapai mungken. Ka lheueh geubungkôh-bungkôh, geukheun dek bak surat nyang tuléh kak lôn. "Junaidi, nyan bagi-bagi keu gurée-gurée hinan beuh. Nyang ka lheueh bungkôh-bungkôh, nyang bungkôh rayeuk keu Junaidi, nyang bungkôh ubit bagi-bagi beuh." Bagi-bagi teuh ku. Di gurée-gurée Jawa meunandum. Di kuéh-kuéh Aceh meunandum. Iroe ku bahasa Indonesia hanjeuet kubacut. Kuba bak saboh gurée. Itanyong di gurée, "Ini apa, Junaidi?" "Ini teukarah." Itanyong lom di awak nyan, "Apa itu teukarah?" "Iya, teukarah." Ikah bak kaki, dak kah hana ka teupuji. "Kayak mana ni buatnya, Junaidi?" Kupeugah ilôn kayak gini. Nah, kalon mak lôn peugah lagée nyan. Ka habéh saboh. Wak ba saboh teuk. "Ini apa, Junaidi?" Bak gurée laén lom. "Ini marke." "Dibuatnya kayak mana?" "Dicupit." Nah, hai kata ya mama kah imam peugah marke. "Ini apa, Junaidi?" Lakée meu'ah mak. "Ini bhôi." Bhôi ka macam-macam model. Na gamba eungkôt, na gamba manok, na gamba aneuk eungkôt, macam-macam. "Ini apa, Junaidi?" "Ini bausin." "Apa itu bausin?" Aku aba bak gurée laén lom. "Apa itu bausin?" Ingat ku, boh buah. Husin, Bang Husin. Kan bèk dipikir nyan buah Bang Husin ke? Ai tanyoe hanjeuet bahasa Indonesia. "Ini apa, Junaidi?" "Ini buah Bang Husin." Untông hana geutanyong, "Kenapa cikok?" Nyan nyang hancô. Dai daneuen teuh bèk cuba-cuba niat tanyong-tanyong nunggu. "Kenapa boh Bang Husin cikok?" Karena nanti Bang Husin hana cikok boh. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Hai. Itanyoe lam dayah nyoe peunoh deungon Teungku Junaidi, idéh na jak sikula na jak beuet, beuet na sikula na. Neuk, meunyoe peureulèe mulia, ho aneuk inong aneuk agam, meunyoe tanyoe peureulèe mulia lam donya, meunyoe peureulèe mulia singoh uroe akhirat, meunyoe geuneuk beuet deurajat di Allah, maka bèk tuwoe jak beuet beusunggoh-sunggoh beulajar ileumèe agama. Lagèe geupeugah di Nabi, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Barangkasoe nyang ingin ileumèe dunia dengan ilmu, ingin bahagia di dunia dengan ilmu, ingin bahagia di akhirat dengan ilmu, ingin bahagia dua-duanya juga dengan ilmu. Maka meunyoe peureulèe bahagia mak, meununtut aneuk droeneuh neujak jok bak ileumèe-ileumèe agama. Lakèe meu'ah, neuk, ka kalon watèe jeuet keu teungku. Na ureueng tanyong bak ulôn, "Tuanku Junaidi, lam mulod nyoe padum pat dakwah kah?" Dari tamong buleuen mulod phôn sampai malam nyoe gohlom na pré meusimalam di dakwah. Tiep malam dakwah. Hana pré? Hana. Meusimalam hana pré? Hana. Lé mak, Teungku Nazar nyoe ka teulat geucok nomor lôn. Ka teulat geuhubungi lôn dakwah. Maka meurumpoklah malam Jumat. Nyoe malam pré. Karena Abiya Nazar sahabat ulôn tuan, harus lôn jak bak Abiya Nazar. Meuhan geuancam. Pembunuhan terjadi. Nyam nyan hana tajak. Nyang bang telepon, ka kalon mulia tanyoe na ileumèe. "Assalamualaikum Teungku Junaidi." "Waalaikumsalam." "Gurèe, lakèe meu'ah, neubi watèe simalam keu kamoe di dayah." "Oh gèt, lôn kalon jadwal nyang kosong. Na gurèe kosong malam Jumat, malam istirahat lôn." "Oh gèt, gèt, gèt." Tuléhlah uroe nyoe. Barô geutelepon lom, "Teungku Junaidi, lakèe meu'ah, singoh bèk tuwoe." Gèt, gèt, gèt. Bunoe seupôt geutanyong lom. Ku Junaidi, ho ka trok, lé mulia tanyoe. Nyang laén nyoe meusaboh hana geutanyong. Lakée meu'ah. Hana geutanyong. Adak gurée-gurée laén hana geutanyong. Ku Junaidi, nyoe, ka trok ka, meukhanduri bak kamoe, beurangkatlah keunoe. Trok keunoe ka ipreh di aneuk miet, langsung menuju kepada istana jih. Duek keudeh, hana geubeuet bu, sampai trok Ku Junaidi. Lé nyang gurée-gurée laén ka geujak lé, i kamoe duek lam kantô, mulia. Habéh duek ideh, jak duek keunoe. Neukalon, bak meja soe nyang paleng mulia? Jadi kalon keudroe. Meja ideh meusapeue tan. Neu meja hinoe mak. Kueh na, timphan na, boh kayée na, aqua na, kupi-kupi na, neukalon teumpat duek VIP. Geuhôi di gurée, di protokol. Acara selanjutnya, ceramah agama yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram, Teungku di bersama, Teungku Junaidi Ilyas. Laén sidroe na geuhôi. Ka peugah haba. Hana treb peugah haba 2 jeuem. Habéh peugah haba, ateueh duek lom keunan. Preh-preh siat. Eh, Teungku Nazar ka geuacoe amplop, geusiapkan amplop. Geupeuduek-peuduek amplop keunoe. Watée keunoe woe, Ku Junaidi hana sapeue na pih. Ya, woe. Lôn tanyong, na mulia. Nyang laén nyang sampéng-sampéng lôn tu meusidroe na geujok péng. Nyang peureulée keuneuk peugah aneuk, tanyoe meunyoe tajak bak dayah, na ileumé agama, na ileumé donya, na ileumé, tanyoe geupeumulia di Allah. Mak, lôn tanyong bak droe, idanoe na hawa na aneuk saleh? Mak-mak ci jaweueb, na hawa na aneuk saleh? Ayah ci jaweueb, na hawa aneuk saleh? Ureueng agam hana sagai, mangat hana mangat sagai hawa ureueng agam. Ureueng agam sidroe, oh. Hana meugaya sagai ureueng agam. Ureueng agam deungoe dakwah pat likot, nyang meunoe geudong. Nyan siteungoh keuneuk poh deungoe nyoe. Nyan lam até nyoe hana pah-pah mai goe tu. Ya. Ureueng inong, na hawa na aneuk saleh? Kayém kah lé murit santriwan santriwati ci milek. Idanoe mak ngon ayah, na hawa na aneuk lagée nyoe? Keunoe neukalon, keunoe neukalon, na hawa na. Idanoe mak ngon ayah, na hawa aneuk meulintée lagée nyoe? Hai meunyoe lagée nyoe meulintée woe pangkai. Daripada lagée jih. Idanoe na hawa aneuk lakoe lagée nyoe? Ah, meunyoe. Nyoe meunyoe lakoe nyoe kaya dulu. Hai mak, nyoe lôn peugah bak droeneuh adik-adik meutuwah. Aneuk saleh nyan hana lahé keudroe. Aneuk saleh nyan hana langsong saleh. Hana ureueng langsong jeuet keu saleh. Hana ureueng langsong jeuet keu malém. Abiya Nazar lôn tuan teupeu peunoh deungon peujuangan, peunoh deungon usaha nyang dilakukan sampai meutitik akhé. Teungku Junaidi lakée meu'ah, kon jinoe ka lagée nyoe. Peujuangan 22 tahun nyang silam, peujuangan 20 tahun nyang silam sangat luar biasa. Maka aneuk-aneuk lôn sekalian, kalau kau ingin soleh, kalau kau ingin sukses dunia dan akhirat, maka sekarang waktumu untuk berjuang. Peue mantong nyang na mak meurunoe. Maka lôn peugah bak umat, sigohlom tapeugah keu Nabi. Nyoe sijeuem sapo mantong. Peugah keu Nabi sijeuem, peugah keu tanyoe sijeuem. Neukalon nyang peurtama, neupeugah di Imam Syafi'i nyoe, "Akhi, lan tanalal ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bi bayanin." Neuk, deungoe keunoe. Meunyoe peureulée beuna ileumé Teungku, nam boh peukara beuna. Ingat keunoe. Meunyoe peureulée beuna ileumé, nam boh peukara beuna. Nyang peurtama geupeugah di Imam Syafi'i, "Zakaun," beucarông. Mak, aneuk droeneuh meunyoe peureulée meuileumé Teungku, meunyoe peureulée aneuk droeneuh beucarông, neujak jok aneuk miet bak beuet nyang carông-carông bacut. Nyang tinggi-tinggi bah rumoh. Lawét nyoe ka balek Teungku Nazar, nyoe lakée meu'ah. Aneuk miet nyang geupeutamong sikula nyang sehat-sehat, nyang geupeutamong sikula nyang carông-carông, nyang geupeutamong sikula nyang gagah-gagah. Tinggai teuk hana-hana geuh i rumoh, geukheun di lakoe geuh. "Hai dek, nyan ho tajak jok jih hana jeulaih sagai seragam, nyan ho tajak jok aneuk tanyoe." Geukheun lé mak, "Nyan cocok bak dayah Abiya Nazar tajak jok keunoe." Hai tapike, nyang meunoe idong mak. Nyang model-model meunoe, polisi. Nyang raya-raya boh, sapai, tentara. Nyang cantik-cantik, perawat. Tinggai teuk nyang siblaih dua blaih i rumoh. Nyan cocok u dayah. Neueu dayah meunoe watée trok lôn sayang bri. Na nyang jaroe bak punggong lakée meu'ah. Na nyang jaroe ikeue. Na nyang jaroe inoe. Ikalon ateueh lôn. Lam até kèe-kèe barô sigoe kujak binatang ka meuninggai. Itanyoe hana galak sagai keu beureuti. Mak, aci neubayang, aci neukalon komandan ladèh, nan turi komandan ladèh. Meunyoe ubé-ubé nan jeuet keu teungku ci neukalon. Kan garang dayah lé. Nyoe ubé Abiya Nazar kan. Ipreh dua droe di aneuk miet meuninggai. Ci mak, nyang neujak jok keunoe dayah, nyang gaya-gaya. Nibak meunoe piléh-piléh. Nyang gagah tari peulisi. Neukalon peulisi, hana peulisi dang meunoe. Peulisi tetap, "Siap!" "Selamat pagi, Pak. Kami dari Polres Aceh Timur akan melakukan razia, Pak." Ka na peulisi? "Ah, pagi, Pak." Hana, hana. Nyang gagah-gagah, nyang itam-itam teuntara. Tap, tap. Selepas, tap. Teuntara kalon. Nyang cantik-cantik perawat. Nyang cantik. Awak perawat ni. "Selamat siang, Pak. Bisa dibantu apa? Sakit apa, Abiya?" Na tom neuteumé perawat. "Sakit apa, Abiya?" Tinggai tu nyang kuéh-kuéh, nyang lé-lé bacut. Nyang juléng-juléng keunoe tahôi keudéh keureuléng. Nyang meukuté-kuté bacut, nyang umbé-umbé bacut, nyan u dayah, u dayah, u dayah, u dayah. Jih saboh meukuté, bak-bak gob laén, kuté gara-gara jih. Nyan ka bak dayah, trok keudéh meugeupeurunoe dan jeuet keu ureuëng singoh neukalon. Itu mubuet aneuk miet. Itanyoe malam nyoe tabeuet kitab Bajuri. Ikheun di aneuk miet, "Teungku, silau, silau." Beungéh silau ma keu kadawan nyoe. Nyang syoe-syoe bacut ka u dayah. A, am, a, a, amin, a, aming, om. Jeuet keu teungku. Ijaweueb di aneuk miet, ming, a, wa. Bèk wok-wok, bèk wok-wok, kadawan lom. Maka lôn nak peugah bak droen, adik, pertama, mak, neujak jok u dayah nyang carông ca. Ada Abiya watèe geupeurunoe hana payah geuulang lhèe-lhèe goe, sigoe gaséh. Nyoe lhèe goe geuulang-ulang, itu geuulang-ulang, geuulang-ulang, muntah gitu. Nyang keudua, mak, nyang neujak jok u dayah, geukheun Imam Syafi'i meunyoe peureulèe sukses, hirsun, tamak terhadap ilmu. Abiya, nyoe meunyoe jeuet Abiya. Inoe na sikula Abiya. Aneuk miet jak sikula. Aneuk miet jak beuet. Saboh teuk Abiya meunyoe jeuet. Nyang kureueng that tanyoe. Aneuk miet bak dayah Safinatus Salam nyoe beujeuet neupeurunoe basa Arab, basa Inggréh. Meunyoe jeuet Abiya. Basa Inggréh keu mak buku Abiya. Beujeuet peugah haba. Lakèe meu'ah. Dua uroe teuk. Mak, komandan ladèh, uroe nyoe mak, barosa geumuprang, barosa geumat beudé. Tapi uroe nyoe, komandan ladèh ka hubungan politik sampai Malaysia, sampai Singapura. Uroe nyoe meunyoe hana gèt bahasa, anco tanyoe. I Teungku Aceh, Teungku lakèe meu'ah. Pakon Ustaz Abdul Somad ék geujak u Aceh bansaboh donya. Ék geujak ustaz-ustaz laén keunoe. Beuklam Ustaz Das'ad Latif pada Aceh Tamiang. Pakon ék geujak keunoe? Karena pengaruh bahasa. Karena itanyoe mak, bahasa nyang paleng kureueng. Maka meunyoe jeuet, Safinatus Salam nyoe meurunoe bahasa Arab, bahasa Inggréh. Kaifa Ustaz Nazar? Turid? Insya Allah, lughah al-Arabiyah, lughah Inggrisiyah, insya Allah. Meunan akhé, meunan oh deungon. Kamoe ngon Abiya Nazar meunyoe meurumpok, "I love you." Nyan bahasa Inggréh. Peureulèe Teungku dia bahasa Arab, bahasa Inggréh. Yue lakèe meu'ah. Nyan mak. Ilôn lôn jak keudéh u Penang jak meuubat, pakai bahasa Malaysia. Bai tanyong, "Siapa nama?" Tanyong lôn, awaknyan pakai A meunandum. "Siapa nama?" Lôn peugah Junaida. Karena meunyoe Junaidi hana turi, Junaida. "Dari mana?" Tanyong lôn, "Aceh." Hai, dia ni ka cocok meunyoe Alue Bugeng. "Dari mana?" Alue Bugeng. Ha, ni. "Sakit apa, Junaidi?" "Batuk." Nyan kalau. Meunyoe jeuet bahasa Arab, lakèe meu'ah. Abiya na geuba umroh. Ilôn na jak-jak umroh. Meunyoe jeuet bahasa Arab cukup mangat. Meunyoe jeuet bahasa Arab ngon awak Arab, tapeugah haba bahasa Arab. Bèk tatem peugah haba bahasa Indonesia awaknyan. Walaupun awaknyan ka jeuet bahasa Aceh, tapi bahasa Arab. Trok Madinah nyoe, taduek ngon ureueng nyan peugah haba bahasa Arab. Trok Mekah peugah haba bahasa Arab. Pakon nyoe? Ileumèe. Watèe tajak sigoe-goe u Singapura, tameu'en u Thailand, nyan teutap bahasa Inggréh. What's the turtles? Ha, ka hana keuteupeu kan? Ha. Nyang lôn hana keuteupeu. I say, Junaidi, your name, yes, your Aceh Utara, eh? Gurée, idéh meunoe pembukaan ngon bahasa Arab, eh? Nyoe kukoreksi bacut. Aceh Timur, Aceh Asy-Syarqiyah. Ya, Aceh Timur. Aceh Utara, Aceh Asy-Syamaliyah. Aceh Besar, Aceh Kubro. Aceh Timur, Aceh Asy-Syarqiyah. Nyang bunoe. Bereh gurée. Lo gurée inoe. Bahasa Arab ya. Sabang Merauke. Kena pernah ji. Ka, mak, beutamak terhadap ilmu. Ka, nyang keulhèe, hirsun, sungguh-sungguh. Ijtihadun, sungguh-sungguh. Adék, meurunoe ju. Ci beu jaroe nyang glah peuet. Glah peuet ka biya. Glah limong, beu jaroe glah limong. Biasa glah limong hana lé duek inoe, ka ilikot ka preman-preman bacut. Hai, jak beuet beusunggoh-sunggoh, 6 thon, 7 thon, 8 thon bak dayah. Beusunggoh-sunggoh jak beuet. Peue mantong, meurunoe. Insya Allah singoh jeuet keu ureueng. Mak, nyang keupeuet, beuna di geutanyoe dirham. Maka jih meunyoe jak bak dayah, jak bak sikula teungku, han sukses meunyoe hana péng. Maka lôn peugah bak komandan, meunyoe jeuet di Aceh Timu, bèk na sikula gratis, bèk na dayah gratis. Pakon? Karena semakin gratis, semakin hana gèt. Hai, hana gèt gratis teungku. Hana soe peduli keu pendidikan meunyoe gratis. Pakon uroe nyoe ramé ureueng bak SD swasta, SMP swasta, SMA swasta, pakon? Maken le bayeue, maken gèt sikula. Maken gratis. Abiya, dayah nyoe na gratis. Padum bayeue? Ka sibuleuen padum? 450. Oh, apa lu? 500 jeuet. Maken le hana upu keu pendidikan aneuk miet. Mak, nyang keulima meunyoe peureulèe sukses, suhbatul ustaz, meungon ngon gurèe. Neuk ngon gurèe tanyoe beutakzim. Nyang gurèe-gurèe beutakzim. Lakèe meu'ah, bèk sampai ka rayeuk bacut ka hana takzim keu gurèe. Karena ileumèe tanyoe bacut sagai. Ileumèe geubri di Allah lewat gurèe-gurèe geutanyoe. Maka ngon gurèe beutakzim. Meunyoe jeuet Abiya, neupeugèt lagèe sistem Jawa Abiya. Neukalon kiban adab-adab ureueng nyan ngon gurèe. Luar biasa. Al-akhlak tetap nomor sa daripada ileumèe. Le that ileumèe, meunyoe hana akhlak, hana sie. Leubeh gèt teungku, beudit mantong ileumèe, tapi akhlak beumuli. Nyang terakhir mak, meunyoe jeuet, tuluz zaman, jak sikula beupanyang-panyang, jak beuet beupanyang-panyang, insya Allah sukses dunia dan akhir. Ka jeuet tamulai dakwah, meunyoe bunoe hana mulai lom dakwah. Aneuk miet, ya Nabi salam. Oke, aneuk inong. Ya Rasul salam. Mak. Ya Habib salam. Ayah. Salawatullah. Ada mewah. Ya, likot tiga yang dang-dang yang. Ya Nabi salam. Antrok tu keunoe. Ai mak, keu Nabi na cinta neuh? Keu Nabi na rindu neuh? Na hawa neuh meurumpok ngon Nabi? Meuseu malam nyoe langsung meurumpok ngon Nabi jeuet? Langsung meuninggai jeuet? Nyoe peuleueh ka yo-yo, bang meuninggai tu. Tapi ngurada lakèe meu'ah, meunyoe malam nyoe langsung jeuet meurumpok ngon Nabi, walaupun meuninggai langsung, na hak meurumpok ngon Nabi malam nyoe, insya Allah tatem meurumpok ngon Nabi Muhammad. Hai mak, geutanyoe mak sigoe-goe eunteuk, insya Allah tameurumpok ngon Nabi. Meunyoe peureulèe meurumpok ngon Nabi jinoe, jak u Arab. Meurumpok ngon Nabi di Madinah. Kiban cara teungku? Tamong bak raudhah. Ureueng ban geutamong bak raudhah, bak teumpat Nabi seumbahyang, bak teumpat Nabi geuéh, antara teumpat nyan, maka tanyoe lagèe tameurumpok ngon Nabi. Singoh uroe akhirat, kiban cara meurumpok ngon Nabi? Dengan cara beubrat rasa sayang dan rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe khanduri nyang tapeugèt, uroe nyoe seulaweuet nyang tabaca, uroe nyoe buet-buet nyang tapeugèt lam donya nyoe, semua mengarah besok untuk meurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ureueng-ureueng nyang paleng hana bahagia udeb lam donya nyoe, ureueng-ureueng singoh watèe uroe akhirat nyang hana geubri keuseumpatan untuk meurumpok ngon Nabi Muhammad. Dek, ngieng keunoe. Nyoe sigohlom tapeugah panyang lebar. Eunteuk lôn peugah mantong cerita-cerita sahabat. Neuk, lhèe boh keulompok ureueng singoh nyang hana meurumpok ngon Nabi Muhammad. Ngieng keunoe. Mak ayah meutuwah, na lhèe boh keulompok ureueng nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh uroe akhirat. Nyang peurtama, ureueng-ureueng nyang durhaka keupada dua ureueng syik, nyang han geutem meurumpok ngon Nabi. Ureueng-ureueng nyang hana gèt akai ngon mak ngon ayah. Ureueng-ureueng nyang peusakét até mak ngon ayah. Ureueng-ureueng nyang peureuet ie mata mak ngon ayah, nyan hana meurumpok ngon Nabi. Nyang keudua, nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh uroe akhirat, lakèe meu'ah, nyoe na hadis, ureueng-ureueng nyang kuat-kuat teumeunak. Bak abah, pap ma, ôk ma. Lét ma sigoe-goe. Nyan ureuëng nyan han meurumpok ngon Nabi. Maka tanyoe bak abah lakée meu'ah. Uroe nyoe neuek alhamdulillah kah bak dayah. I luwa cukup anco-anco haba aneuk luwa. I luwa aneuk-aneuk miet ihôi keungon kon lé ihôi nan. Meunyoe jinoe tahôi nan Teungku Junaidi, tahôi nan Teungku Nazar, tahôi nan nyoe, tahôi nan jih. I luwa mak uroe nyoe, na ureuëng lôn kalon aneuk miet muda, aneuk miet ihôi keungon Teungku mak deungon bahasa sebutan binatang. Tapi iduek-duek, "Eh, anjing, sini lu." Anjing ikheun keungon. Di anjing nyan pih deungoe. Cit kalon Teungku aneuk-aneuk muda tingkat SMA, aneuk-aneuk muda kuliah-kuliah nyang tanggung-tanggung. "Eh, anjing, sini ke." Ikheun di anjing nyoe, "Ada apa?" Ilôn nyan nyang paleng yo gurée. 40 goe ikheun asée geutanyoe, mubah jeuet keu asée geupeugah di nèk ulôn tuan. Ka hana mubah jeuet keu asée, nyang paleng yo teuh mubah peurangui lagée asée. Maka ngoe, meunyoe jeuet Abi Nazar, hinoe bak dayah tanyoe meunyoe jeuet panggilan bék hôi nan keudeh. Meunyoe jeuet, akhi, abang, akhi kabir, abang rayeuk. Meunyoe glah peuet hôi glah limong, akhi kabir. Glah limong hôi keu glah lhée, akhi saghir. Jih, aneuk inong hôi ukhti. Cit teh sigoe. Beulagée Arab deh. Deh meurumpok akhi, akhi. Meurumpok akhi, akhi. Meurumpok dia ukhti, ukhti. Meurumpok ngon gurée ustaz, ustaz, ustazah, ustaz, ustazah. Mangat. Nyokol. Hoi! Gam! Gam tahi keu gob. Awak Arab ihôi geutanyoe Teungku, eh? Abdullah, Haji. Nyan kalon. Jadi gurée-gurée peuleuheue meunyoe jak-jak u Arab. Bék enteuk nan Junaidi, ada ihôi Abdullah, Abdullah. Neuhôi kon Junaidi, Junaidi. Nah, hai berarti. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Hai. Bék kuat teumeunak. Nyang keulhée, ureuëng-ureuëng nyang hana singoh geupeureumeun di Nabi, nyang hana meurumpok ngon Nabi, apabila geuseubut nan Muhammad, hantom takheun sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe kayém tameuseulaweuet keu Nabi, insya Allah singoh uroe akhirat geutanyoe akan meurumpok ngon Nabi Muhammad. Neukalon mak, neukalon sahabat-sahabat nyang rindu keu Nabi dibanding tanyoe. Neukalon. Abu Bakar As-Siddiq Teungku, ban lheueh geuwoe bak Allah Nabi Muhammad geuduek 3 uroe 3 malam lagée nyoe. Hana peugah-peugah haba Abu Bakar. Ie mata ru, ureuëng han jeuet peugah haba ngon Abu Bakar. Pakon? Karena Abu Bakar han geupatéh sang Nabi ka geuwoe bak Allah. Meunan kheueh cinta Abu Bakar keu Nabi, cinta Abu Bakar kepada Rasulullah. Geuduek. Umar ibnu Khattab Teungku ngeuri lom. Geucok peudeueng panyang di Madinah, geuhue peudeueng nyan. Geuhue. Sambil geukheun meunoe, "Soe nyang peugah Muhammad ka meuninggai?" Ka kalon beuh, anco kupoh. Soe nyang peugah Muhammad hana lé? Ka kalon beuh, kutak bak takue. Nyan ban Umar rindu pada Nabi Muhammad, sang-sang tidak percaya Nabi ka meuninggai. Nyang paleng ngeuri tu, saudara geutanyoe, ureuëng azan pertama lam agama geutanyoe, yaitu Bilal bin Rabah. Neukalon kiban rindu Bilal bin Rabah dan tabandeng eunteuk ngon rindu tanyoe. Neukalon kiban cinta Bilal bin Rabah, neubandeng eunteuk dengan cinta tanyoe kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka eunteuk di akhé dakwah, lôn nak tanyong bak ureuëng droen, pantaskah kita besok berjumpa dengan Nabi? Pantaskah kita besok mendapatkan syafaat bak Nabi? Atau pantaskah kita besok di akhirat bersama dengan Nabi saboh syurga? Meunyoe lagée nyoe kehidupan geutanyoe. Nyan eu Bilal bin Rabah, mak, di Arab na sidroe aneuk muda nan gobnyan Bilal, ayah gobnyan Rabah, mak gobnyan Hamamah, gobnyan keuturonan Nigeria, ureuëng Niger, itam luar biasa. Awak Arab ikheun keu Bilal bin Rabah Teungku Ibnu Sauda, aneuk itam. Na nyang kheun Teungku burung gagak, itam that, mata nyang deuh nyang putéh nyang sagai ngon igoe. Laén hana deuh sapeue. Tapi di Allah meunoe, nyoe lakée meu'ah aneuk miet. Itanyoe lam dayah nyang hanjeuet buli-buli gob. Nyoe lakée meu'ah munazah. Itanyoe geucipta di Allah na leubeh na kureueng, neukalon keunoe. Biasa meunyoe ureuëng itam geubri leubeh di Allah. Putra mak? Su gét. Neukalon nyang beuet-beuet nyang gét-gét su teutap itam-itam. Biasa nyang cantik geubri kureueng di Allah. Putra anggu? Teunggik-nggik. Tapi bunoe aneuk inong nyang meulagu nyan lucu cit. Lheueh cantik gét su lom. Nan kalon ku, na ku keurling bunoe. Lôn kalon kok gét su. Nyan gurée keu lakée meu'ah. Nyan nyang hana meupuléh su. Nyan meunyoe item jak-jak ku, jak meurunoe peugét-peugét su, nyan singoh akan jadi penyanyi Aceh terkenal. Amin. Tapi nyanyi agama kasidah ka lagu-lagu jih kan. Ka mak, neukalon keunoe. Itanyoe hanjeuet buli, itanyoe geubri di Allah na nyang ét ureuëng. Geubri di Allah na nyang ganteng, lakée meu'ah neukalon. Geubri di Allah na nyang brok, nyoe lakée meu'ah. Itanyoe hanjeuet, geubri di Allah na nyang tumbon. Geubri di Allah na nyang pijuet. Karena itanyoe meunoe, kheun meunoe, nyoe lakée meu'ah dik, nyoe dah peugah keu masalah umum ju. Neukalon mak. Kadang-kadang na ureuëng pijuet malée, "Ya Allah, lôn pijuet that, ék na ureuëng agam galak keu lôn." Di ureuëng agam na nyang galak nyang teumbon, na nyang galak nyang pijuet, cit galak ureuëng agam. Na ureuëng agam nyang galak ku. Di ureuëng agam na nyang galak ureuëng inong pijuet, beumpot-pot meunan. Na ureuëng agam hana galak, geukheun bak gob, "Ikém nyang lagée nyan hana galak." Pakon? Hai ku haba triplek nuho. Lagée triplek. Na nyang ureuëng agam lakée meu'ah nyang galak nyang teumbon. Ubinoe nyan. Pakon mangat meunan aku? Na meutôp pintoe angén bacut. Meukeue na angén radeh keudang jilikot peurumoh, ka tutôp angén. Na ureuëng agam hana galak teumbon-teumbon that. Maka meunandum lagot. Na ureuëng agam nyang galak ureuëng inong itam. Na ureuëng agam nyang galak ureuëng inong putéh. Na ureuëng agam lakée meu'ah ku, meunyoe ku putéh maté hana galak. Ilôn bu itam cit. Meunyoe hana ya itam, puwoe bangkai. Macam-macam. Na ureuëng agam nyang galak ureuëng, meunan cit ureuëng inong. Na galak ureuëng inong ureuëng agam nyang raya pruet. Asai kamoe ka jeuet keu nyan. Na ureuëng inong nyang galak ureuëng agam nyang pijuet. Macam-macam. Maka meunandum lagot lam donya nyoe. Arti jih dikeue Allah tidak ada yang beda. Nyang geupeubeda bak Allah hanya satu. Akramakum, ketakwaan. Meunyoe hana takwa tu, hana beda bak Allah. Ka, mak, Bilal nyoe itam, itam that. Itam that. Mak ayah meutuah sekalian nyang peumulia di Allah. Bilal nyoe budak. Igobnyan diasuh teungku, diperbudak lé Umayyah bin Khalaf. Bak saboh uroe Bilal bin Rabah geutamong Islam, mengakui keislaman Rasulullah. Geuteupeue di Umayyah. Watée geuteupeue di Umayyah meugeudeuet, "Bilal, ikah ka tamong Islam? Ha. Kah budak lôn. Ha. Meunyoe kah ka tamong Islam, kah na resiko bak lôn. Putra, kah akan kusiksa sampai kah ka tinggalkan agama Islam." Beungéh that. Geusiksalah Bilal bin Rabah. Na nyang tanyong, "Teungku, putra-putra geubi siksa keu Bilal bin Rabah?" Nyang peurtama, mak, Bilal bin Rabah, mak, geuikat bak gaki di tuan, geutarek ngon kuda ban saboh kota Mekah. Geutarek-tarek, tapi Bilal bin Rabah teutap bak babah, "Allah Ahad, Allah Ahad. Allah Ahad, Allah Ahad." Nyang keudua, mak, lam riwayat laén geupeugah, Bilal bin Rabah geusuet bajée. Geucok bajée busoe, bajée prang, geupakék keu Bilal bin Rabah. Su'um luar biasa, geuadée lam trép uroe meuuroe-uroe. Tapi Bilal bin Rabah bak babah teutap, "Allah Ahad, Allah Ahad, Allah Ahad." Nyang keulhée mak ngon ayah, geucok Bilal bin Rabah, geusuet bajée geusuet dua, lakée meu'ah ngu, geupeuduek ateueh anoe padang pasir ngu, geucok aneuk batée rayeuk, geuginton ateueh pruet Bilal bin Rabah meuuroe-uroe. "Bilal, nyoe akan kamoe pinah batée nyoe. Meunyoe kah Bilal hana ka akui lé agama Muhammad, kah ka tem keumbali keupada Lata dan Uzza." Geukheun lé Bilal, "Allah Ahad, Allah Ahad." Geuteupeue di Abu Bakar. Meugeujak Abu Bakar keunan bak teumpat peunyiksaan Bilal. Jiôh bacut geujak. "Umayyah, nyan budak gata?" "Ha." "Umayyah, toh kubloe keudeh budak nyan?" "Kabloe kah di Abu Bakar, lôn hana peureulée budak nyoe lé." "Padum kapeubloe, padum galak-galak kah?" "Kubayeue budak nyoe 10 uqiyah." 10 uqiyah nyan mak 10 boh limpéng meuh. "Kubayeue budak nyoe 10 uqiyah." Kheun Abu Bakar, kheun di Umayyah, "Bék sikureueng, saboh kimpéng kacok kah di. Hana yum budak nyoe bak lôn." Geukheun di Abu Bakar, "Budak nyoe, bék ilée saboh kimpéng, 10 kimpéng, 1000 boh kimpéng kubayeue." Pakon? Berharganya budak nyoe kepada lôn. Karena budak nyoe merupakan ureuëng nyang terhormat di hadapan lôn. Mak, geucok Bilal bin Rabah, geupeumeurdeka. Geukheun di Abu Bakar, "Wahai Bilal bin Rabah, mulai saat nyoe gata menjadi hamba Allah yang merdeka." Merdekalah Bilal bin Rabah. Alhamdulillah. Ka merdeka Bilal bin Rabah. Watée trok u nanggroe Madinah Nabi Muhammad teungku, Nabi lheueh geupeugét Masjid Nabawi, geutanyong di sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, wan, nyoe tanyoe ka lheueh tapeugét masjid, nyoe beuna ureuëng hôi untuk jak u masjid, soe nyang cocok tapakék untuk mengumandangkan suara azan?" Geujaweueb di Nabi Muhammad, "Hana payah lé mita ureuëng azan, karena ureuëng azan nyang kana, yaitu Bilal bin Rabah." Geutanyong lé sahabat, "Pajan phon geubang gobnyan?" Watée teungoh lam peunyiksaan, gobnyan geubang sabe-sabe, "Allah Ahad, Allah Ahad, Allah Ahad." Hai neuk, lakée meu'ah, aneuk agam trok u gampông singoh jadi tukang azan. Karena tukang azan lam gampông singoh akan bersama di padang mahsyar bersama Abu Bilal bin Rabah bersanding untuk hôi ureuëng tamong syurga Allah Subhanahu wa Taala. Paleng kureueng tanyoe neuk tawoe gampông azan beujeuet. Nyoe Teungku Imum, lakée meu'ah Teungku Imum. Itanyoe Teungku Imum, nyoe meunyoe na imum laén deungoe keunoe. Meunyoe jeuet mak, aneuk tanyoe meunyoe iwoe gampông tapakèk-pakèk. Aneuk tanyoe. Peue inan alu tho, alu niré, alu lubu. Pakèk aneuk miet. Na nyang tanyong, "I Junaidi nyoe pajan jak dakwah phon?" Peue jinoe? Kon mak. Ulôn tuan glah lhèe bak dayah ka dakwah-dakwah jameun. Kon jinoe, aneuk miet tanyoe tapakèk. Tatanyong, "Dari pane aneuk?" "Safinatus Salam." "Jeuet ka bang?" "Jeuet." "Ah, bang ka beuh, untuk traweh-traweh bang." "Ikah aneuk dari pane aneuk?" "Safinatus Salam." "Glah padum?" "Glah dua barô." "Jeuet ka bang?" "Ikah putra jeuet?" "Lôn kamat jeuet." "Ha, ikah kamat mantong tu." "Dari pane aneuk?" "Safinatus Salam." "Glah padum aneuk?" "Hana, lôn ka glah limong idéh." "Jeuet ka dong imum?" "Jeuet dong imum ikah." "Dari pane aneuk?" "Ilôn Safinatus Salam." "Glah padum?" "Glah peuet." "Jeuet ka meuseulaweuet?" "Jeuet baca seulaweuet." Beuna mak lagèe nyan suri tauladan, beuna lagèe nyan tayue bak aneuk-aneuk tanyoe. Ilôn mak lagèe nyan nyoe pun. Makanya sampai uroe nyoe jeuet tadakwah. Jameun di gampông tadakwah, uroe nyoe meusaboh Aceh. Teuh Aceh gohlom tajak. Bahkan baroesa lakèe meu'ah keumandan ladeh. Na diundang sampai trok u Denmark. Eropa. Hanjeuet lôn jak, pakon? Ilakèe pré sigoe minggu lôn tem. Pakon? Karena jadual lôn cok. Meunyoe sempat iundang keudéh u Denmark jeuet lôn jak, teutap komandan lôn pakat. Komandan ladeh. Sebagai peue? Ajudan. Trok keudéh jaga-jaga mantong. Daripada ada jaga aneuk kuhi. Nyan lakèe meu'ah. Hai dik, bang. Hai mak, oh neuh. Neumita meulintèe paleng kureueng beujeuet bang. Bèk neupeugöt peukawen aneuk miet, cukôp meuhai-meuhai, meubang hanjeuet meulintèe neuh. Aci neubayang, nyan lakèe meu'ah. 100 juta, 200 juta tapeugöt pesta kawen aneuk miet. Di aneuk geutanyoe, di linto aneuk geutanyoe, meusapeue tan jeuet. Meumeulasah hantom trok. Meumeuseujid hantom ijak. Oh, enoe panyang. Ipeugah abang ngon ayong, "Mama." "Iya, Mak. Adik mau balik ke Langsa, ya." I mak-mak ka meunan. "Di mana ni?" "Iya, Mak." Itanyoe mak meunyoe nyoe paleng kureueng jeuet ibang. Kina gayong. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Katanya mak gob, "Hai, lagèe taturi su nyan lagèe." "Ah, su meulintèe lôn." Ikheun meulintèe, "Ya Allah." Nyang meurasa peukawen. "Ha, ah. Sek goe su, ah." Geujak woe mak nyoe beungèh. Woe di rumoh. "Dek, meulintèe sini bang meunoe. Ilôn hawa meulintèe mak beu bang." "Jak ya bang." Ikheun jih, "Hai mak, lakèe meu'ah lôn ka hanjeuet ku bang." "Yo. Meunyoe hana ka bang kan, ka peugah bang mak lé keudéh beuh. Ka bang keudéh." Ilôn jameun na kubang-bang mak watèe SD, SMP, SMA na kubang. Na kuikot-ikot lomba bang jameun. Na meunang. Na juara padum? Juara dua. Padum droe awak ikot? Dua droe sagai. Maka jih jih meurumpok juara dua. Lakèe meu'ah. Ya bang tu jih. Demi mak tuan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keuneuk mak, mak beres su meulintèe kèe. Saban lagèe meulintèe sini je, gob meulintèe kèe bacut na. Nyang gohlom habéh bang, meunyoe habéh jan culong. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Geutanyong mak tuan, "Hai," geutanyong mak laén, "meulintèe keudroe?" "Hom, tahu ureueng pungo ya." Adik, paleng kureueng tanyoe teungoh watèe bak dayah, tawoe rumoh beuna keuleubehan. Maka lôn peuingat sabe-sabe Teungku. Teungku Imum, Teungku Geuchik. Watèe bak traweh, bèk tayue ureueng sot-sot sabe-sabe, citeng. Nak carông aneuk tanyoe, kalon. Bak saboh gampông geupeugah pengumuman di Teungku Geuchik. Pengumuman di tanyoe, aneuk-aneuk dayah nyang na jak u luwa, nyang na pesantren di luwa, aneuk dayah, nyoe meusapat di meunasah. Ijak aneuk miet. Aci neukalon perbedaan Teungku, meunyoe ureueng tuha nyang pimpin traweh ngon aneuk muda. Hai beusapa aneuk miet dayah. Hai. Ah, nyoe dayah meunandum nyoe. Nyoe, tuléh nan saboh-saboh. Okey. Ka dayah teuh, Abu Paya Pasi. Ka dayah teuh, Mudi Mesra Samalanga. Ka dayah teuh, hana ku bak tu Blang Bladeh. Ka dayah teuh, Safinatus Salam. Ka dayah teuh, hana ku, inai Langsa. Bak dayah je, bak muk, muk, muk. Ka dayah teuh, hana ku jak lu. Apa ku jak kaya kano? Pakai je, ku jak aja lu kano. Keu di Pak Geuchik, kaji hana pu. Ada droe kah? 10 droe. Keu di Pak Geuchik. Nyoe lakèe meu'ah. Kira-kira meunoe contoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kheun Pak Geuchik. Nyoe aneuk dayah nyang ka meurumpok-meurumpok inoe, lakèe meu'ah. Nyoe awak droeneuh teuk beujeuet keu panitia Ramadhan. Na pakat? Pakat. Awak droeneuh teuk watèe habéh panitia Ramadhan, lôn bi dua boh hadiah. Nyang pertama, eunteuk tabi zakeuet ateueh nan Ibnu Sabil. Cocok? Cocok. Eunteuk watèe na woe keudéh u dayah, eunteuk tabi ongkoh moto cucu sapo. Cocok? Cocok. Seumangat aneuk miet. Ha, ka iduek. Tuléh nan Pak Geuchik. Ikah pakai abeuet. Hana ku bak Abu Paya Pasi. Oke. Glah padum? Glah dua. Bang jih. Kah bang beuh, tujoh goe bang. Kah pakai abeuet? Hana ku. Di Mudi Samalanga. Glah padum? Baru kutamong lôn. Bang jih. Pura jih, lôn kamat. Oke, kamat. Kah pakai abeuet? Hana ku. Safinatus Salam. Glah padum? Glah limong. Daimum jih. Jeuet. Ilée mah idéh biasa imum. Ka, kah pakai abeuet? Hana ku. Bak Abu Paya Pasi na. Glah padum? Hana ku. Glah peuet. Doa jih. Doa ka mantong. Kah pakai abeuet? Blang-blang deh. Glah padum? Glah nam. Pokok glah limong tuwoe ku. Seulaweuet jih. As-salatu tarawih jih. Jih ku. Ilôn nyang sagai jih ku. Doa jih ku. Doa bak ku imum tu. Ilôn nyang sagai jih ku. Kah pakai abeuet? Bladeh blang. Pat dayah nyan. Kalau peugah hana kuabeuet baroe ni lôn. Iji blang bladeh, ikah bladeh blang, pat dayah nyan. Keu 60 hana kuabeuet. Oh, ikah putra jih keu. Bang jih keu. Kamat. Daimum. Bèk ulo-ulo ron. Lôn hanjeuet kuteupeu. Ka putra jih. Ka hana. Lôn peugah-peugah pengumuman ié mantong tu. Oh, ka beureh, ka beureh, ka beureh, ka beureh, ka beureh. Aci neubayang, mak, nyoe lakèe meu'ah. Neueu gampông teungku. Pakon traweh tanyoe hana seumangat. Nyang bang bileue, di bileue nyan umu 70, singoh ka meuninggai nyan. Ban geujak bang gobnyan ku ngon su mantong hana seumangat tanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Igoe hana lileh ni. Hana seumangat kalon. Ureueng bang. Nyang kamat pih tuha that tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Di ureueng beudôh taraweh meunoe beudôh. Nyang dong keu imum, teungku imum, teungku imum lakèe meu'ah. Rata-rata teungku imum di Aceh tuha-tuha. Ya, mak. Ayo, malam nyoe dan taraweh. Isya peuet boh rakaat, taraweh 20, witir lhèe. Ka siap. Kheun ureueng likot. Nyan ka siap, bèk khém lé. Pokok jih 2 minèt ngon batuk nyan hana habéh-habéh laju. Di ureueng ka ipreh keu pajan taraweh, pajan taraweh. Allahu Akbar. Di ureueng likot lakèe meu'ah. Ikheun di aneuk muda dua droe likot dong. Tawök. Hai, tadong taraweh lagèe nyoe. Nyoe trép lé tawök. Ipakat ya, oh, lakèe meu'ah. Geutarek teungku imum. Bismillahirrahmanirrahim. Abéh seumayang taraweh dua boh rakaat, nyang kheun daripada bileue, nyang tuha bunoe, bileue bunoe. Nyang azan, "As-salatu tarawih." Ureueng talek dikeue, "Allahu Akbar." Pokok jih di meulasah ka malab, lampu karab maté, di ureueng karab meuninggai, meunan dum keujadian. Nyang peugöt pengumuman ié lakèe meu'ah, lheueh hana göt su syoe lom. Malam singoh hana ureueng ba iem sidroe nyoe. Daripada ka hana ba iem, dah teupeu dah. Neukalon nyoe, ban iwoe nyoe dayah. Ai, bak seumayang puasa taraweh, ureueng-ureueng tuha ya. Bak seumayang taraweh buet sunat, iwoe ju aneuk-aneuk miet. Peue salah teuma? Nyang penting roh ikheun. Ka, nyang bang neuk, aneuk Mudi Mesra. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seumangat gampông. Nyang kamat, aneuk Kuta Krueng. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Seumangat gampông. Nyang dong keu imum, aneuk Safinatus Salam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Bagaih kan, waladdallin. Ureueng likot, amin. Ikheun aneuk muda likot, bere, bere, bere. Nyang meunyoe jih, tajak lom, tajak lom, tajak lom, ha. Neu seumangat ureueng gampông gara-gara nyan. Ya, mak. Ikheun seulaweuet di aneuk paya pasi. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah. Seumangat ureueng. Nyang kheun doa aneuk blang-blah di. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Amin. Nyang peugét pengumuman ié, aneuk nyang hana jak beuet bunoe. Jitugaih-tugaih nyan. Nyang keunong ié malam singoh, Kak Ni, Kak Nah, Kak Lama. Deba, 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 deba. Bèk lagèe beuklam, meu ié tan. Meupreman bacut. Udép gampông. Nyoe hana Teungku. Dipat geusyik Teungku Imum gadôh peugah, aneuk dayah han item bantu sapu, aneuk dayah han item keudeh. Pakon han item? Karena hana tayue. Ci yue, insya Allah aneuk dayah akan kapan pun siap untuk berdiri di depan. Na nyang model geusyik lom Teungku nyang lakèe mah. Hana geuyue sapu keu aneuk miet nyan. Mentang-mentang mak janda, ayah hana lé, aneuk miet nyan iduek, iwoe rumoh jak peugah bak mak. Mak, tak sedih pun. Pakon? Anak-anak awak nyoe na nyang bang, na nyang kamat, na nyang nyoe, na nyang nyoe. Ilôn sapu hana geuyue, mak. Keuneuk mak, mungken malam singoh geuyue. Malam singoh uroe raya. Hana mungken geuyue lom. Mak, ipeugah di awak nyoe lôn hana geuyue sapu i gampông gara-gara droe. Pakon gara-gara lôn? Karena droeneuh janda. Maka lôn hana geuyue sapu. Kheun lom, hai pane janda, Imae ka janda cit mak. Oh, Imae janda tapi cantik mak Imae. Trok keunan geusyik, nyoe lakèe mah, meunyoe nyan ancô. Hai, kah, neuk, itanyoe lam gampông, lam dayah, hanjeuet saling-saling membuli. Peuleuheun, hai, jangan merasa diri pintar, jangan merasa diri hayeue, jangan merasa diri ganteng. Semua makhluk yang Allah ciptakan na leubeh na ku. Nyoe lôn peugah cerita bak aneuk miet saboh. Hai neuk, ka kalon. Nyoe lam kisah, meunyoe hana salah lôn jameun Ustaz Nazar, lam kitab Mutalaah Ustaz. Lam buku Mutalaah nyan na geupeugah saboh cerita antara tikoh dengan singa. Ka kalon. Tikoh ubeuet binatang. Ijak nunggu tikoh nyan. Beungoh-beungoh jak wét-wét nunggu. Meuceupet teuk iku. Watèe meuceupet iku hai peuglah. Iku padahai meuceupet, ka pasrah tikoh nyan. Idong tikoh. Meulewat teuk singa. Ihôi di tikoh. Singa. Ka tulông lôn siat jeuet. Peue teuma kutulông. Sombong singa. Iku kamoe kumat. Hai kupeuglah keudroe. Ijak singa lakèe mah. Hana payah ipakè aki. Ngon iku singa. Glah singa. Glah tikoh. Idong tikoh. Ikheun bak singa. Singa, makasih beuh. Singoh kutulông kah insya Allah beuh. Akan kuingat budi baik kah singa beuh. Ikheun di singa. Hana payah. Ka pike keu iku droe mantong. Hai tinggai iku droe hai ka peuglah pulang lom. Mubuet. Beurangkatlah singa. Uroe beugantoe uroe, minggu gantoe minggu. Bak saboh uroe teungoh ijak-jak singa, lakèe meu'ah mak. Lôh lam jaréng nyang ipasang di ureueng. Kana leutak ureueng pajoh-pajoh kaméng ka, ipasang jaréng, roh singa, meuikat gantung aki singa keudeh watèe bak kayèe. Ka teuéh singa, ulèe u yup, ka ipasrah singa nyan, "Ya Allah, nyoe uroe nyoe ka maté lôn, ya Allah," ikheun singa. Meulewat di tikoh nyan. Bai kalon watèe. Kubu keu singa ya teuh. Hana ka meugantung lôn nyoe. Nyoe teungoh kupasrah lôn akan maté nyoe. Nyang hana soe tulông lôn. Teunang singa. Singa, na teuingat keu jameun ka tulông lôn? Ka peuglah iku lôn. Uroe nyoe lôn kutulông kah. Ikheun lé singa, man jeuet ka tulông lôn. Teunang mantong. Serahkan bak tikoh. Meuiék di tikoh, neukalon. Tikoh geubri leubeh di Allah binatang peunggerat. Ikab taloe sikrek-krek. Putôh. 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 Trép ikab. Putôh. Putôh. Bok rhot singa. Abéh taloe. Ka malèe singa idong keunoe-keunoe. Tikoh beudôh-dôh laju. Ikheun lé singa, "Tikoh, lôn pernah kuremehkan kah, kupike kah binatang ubit hanjeuet sapu, tapi kah na geubri keulebihan lé Allah Subhanahu Wa Taala." Ikheun lé tikoh, peue ikheun, "Ya singa, la tahtaqir man dunaka, fa kulli syai'in maziyatun." Jangan kau pernah mengejek selain kamu, karena setiap binatang, setiap makhluk Allah ada kelebihan masing-masing geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka geutanyoe lam dayah nyoe, hanjeuet geunggeut. Hai kling! Itam. Tumbon. Pijut. Hanjeuet. Mak, meungon lam dayah beugét-gét aneuk, bèk beungèh-beungèh lam dayah, bèk dawa-dawa lam dayah, bèk kheun-kheun keu gob. Kareuna mungken singoh ureueng takheun nyan jeuet keu awak rayeuk, lakèe meu'ah. Nyang si agam tumbon nyan singoh ka jeuet keu direktur. Nyang si agam pijuet nyan singoh ka jeuet keu polisi. Nyang si agam brôk nyan singoh ka jeuet keu teuntra. Nyang si agam nyang hana gét dan takheun-kheun nyan singoh ka jeuet keu awak rayeuk. Malèe tanyoe ngon Allah Subhanahu wa Taala. Kah, balek bak sot. Hai mak, Bilal bin Rabah geuyue bang. Teungku, na gét su Bilal bin Rabah. Ureueng meunyoe geudeungoe su Bilal bin Rabah, ibeudôh bulèe. Lagèe su lôn, lakèe meu'ah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibeudôh bulèe ureueng. Yo. Su Bilal bin Rabah cukup gét. Tapi hana trép geubang Bilal bin Rabah. Bak saboh saat mak ngon ayah, meuninggai Bilal bin Rabah. Oh, meuninggai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watèe Nabi Muhammad meuninggai, Teungku, Bilal bin Rabah geukheun, Teungku, "Lôn mulai saat nyoe han kutem bang lé, kareuna lôn rindu keu Nabi. Meunyoe kubang, hanjeuet kukheun nan Muhammad. Asai kukheun nan Muhammad, ilôn teutap teuklik." Maka mulai uroe nyan Bilal bin Rabah han geutem lé bang. Ka han geutem lé bang. Geubujuk-bujuk di ureueng nyoe, "Bilal, kabang keudeh Bilal, dak hana Nabi lé." "Han kutem." "Bilal, kabang." "Han kutem." Sampai Bilal bin Rabah mak ngon ayah lam seujarah riwayat geupeugah, geupinah dari kota Mekah menuju ke kota Syam. Geujak tinggai hideh, nak bèk geukalon lé daripada Rasulullah, bèk geukalon lé daripada rumoh Nabi, bèk geukalon teumpat-teumpat Nabi. Maka lôn peugah bak Teungku Nazar, "Teungku Nazar, ilôn na peurtanyaan meunoe, Teungku Nazar. Pakon ureueng jak umrah nyan geunak woe balek? Pakon ureueng jak umrah nyan rindu kepada Madinah Mekah? Pakon? Karena Mekah dan Madinah memang menyimpan sejuta kerinduan." Mak, nyoe kon peugah-peugah, ulôn tuan hai. Ilôn hana sombong. Peuet goe ka keudeh. Pakon jak sabe rindu? Mak hai. Takalon Ka'bah rindu. Maka tameudoa mak-mak nyang hadir malam nyoe, beumeurumpok kalon Ka'bah. Amin. Mutang lé bak Abi Nazar. Abi jeuet lé. Padum Abi sigoe jak 30. Jok péng 2 juta lé. Bayeue singoh. Ci jak bak Abi Nazar. Abi Nazar, neuba lôn sigoe umrah Abi Nazar. Mangat that mak. Neukalon dek kupeugah mangat that jak keudeh. Ikah lam dayah teungoh ka beuet, kameudoa sabe-sabe. Beumeurumpok jak Mekah Madinah. Amin. Meurumpok kalon kubu Nabi. Amin. Beumeurumpok mak Ka'bah. Amin. Ilôn nyan lôn praktek. Jak phon Teungku, geupeugah gurèe-gurèe lôn jameun, "Junaidi, meunyoe tamat Ka'bah, takalon Ka'bah, tameudoa, maka geuijabah doa di Allah." Lôn mat Ka'bah peurumoh lôn likot. Lôn kheun meunoe, "Ya Allah," ubé raya kuturi. Mah hana malèe, ku malèe ku, hana kuturi ureueng. "Ya Allah, beumeurumpok lôn ya Allah, jak keunoe lom ya Allah ngon aneuk-aneuk lôn ya Allah." Peurumoh lôn likot, "Amin." Sithon siteungoh keumudian, ba aneuk miet. Ba meunandum aneuk miet. Aleuh nyan ku, jak lom. Watèe trok keudeh mat lom, aneuk-aneuk lôn lôn pakat. "Ya Allah, meurumpok ba mak lôn ya Allah." Ikheun aneuk-aneuk lôn, "Amin." Jak lom. Trok keudeh rindu kepada Rasulullah terbayarkan dengan takalon-kalon teumpat Nabi. Nabi na pernah geuék u Gua Hira. Nabi na pernah geuék u Gua Sur. Nabi na pernah geujak keunoe. Nabi na pernah geuseumayang hinoe. Nabi na pernah geutinggai hinoe. Nabi na pernah sampai trok u kota Taif. Kerinduan yang sangat luar biasa. Maka mak ngon ayah, idanoe nyang na-na beulanja, jak keudeh untuk mengatasi rindu, mengurangi rindu kepada Nabi Muhammad. Kah. Geutinggailah Bilal bin Rabah di nanggroe Syam. Hana geuwoe-woe keunoe. 2 thon geutinggai nanggroe Syam Teungku Bilal bin Rabah meuguwoe. Watèe geuwoe Bilal bin Rabah ikalon di ureueng Madinah. Bah ikalon Bilal ka geuwoe, meuisurak. "Bilal! Eunteuk kabang beuh!" Geukheun lé Bilal, "Han kutem." "Bilal, kabang beuh!" "Han kutem." Bilal han geutem bang. Sampai trok Abu Bakar, geukheun, "Bilal, na teuingat keu lôn? Teuingat. Meunyoe kah sayang keu lôn, sayang keu Nabi, sayang keu ureueng Madinah, eunteuk malam jak bang siat." Mak ngon ayah, Bilal teupaksa geubang Teungku, ternyata nyan keuh bang terakhir kali karena rindu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geuék bak saboh teumpat nyang agak manyang, meugeukheun. Madinah teungoh seupôt, keuneuk mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teuiem ureueng Madinah. Meusidroe hana buet lé. Teuglong ureueng Madinah. Ikheun di ureueng Madinah, "Hai, Bilal ka ibang. Hai, Bilal ka ibang. Hai, Bilal ka ibang." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na nyang teungoh sôk bajèe nyoe. Bilal ka ibang. Na nyang teungoh magun. Bilal ka ibang. Nyang teungoh péh parang. Bilal ka ibang. Ngon su Bilal nyang sangat luar biasa. Mak, ureuëng trok keunan jak kalon Bilal. "Asyhadu an la ilaha illallah." Trok keunan. Bilal di ateueh teumpat. Na nyang rui mata, tapi itulah azan yang terakhir. Bilal peukheun, mak. "Asyhadu anna Muhammad." Watée geukheun Muhammad teungku, teuklik Bilal, teuiem Bilal, hanjeuet lé geulanjutkan Rasulullah. Teuklik meujadi-jadi Bilal, rui mata. Di ureuëng miyueb geukheun, "Lom Bilal, lom kabang aju. Kabang lom Bilal." Geukheun lé Bilal, "Ka teuklik ku nyoe hai, ka teuklik ku. Hanjeuet kubang lé." Mak, itulah azan terakhir Bilal bin Rabah dan akhirnya Bilal meninggal dunia karena menanggung rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bang Ladeh, lakée meu'ah bang. Bang-bang ju. Teungoh ngon Bilal bang. Nyoe uroe nyoe lôn teumé Bang Ladeh, na aneuk muda Islam nyang hanjeuet bang. Lakée meu'ah. Tanyoe uroe nyoe ka malée sebagai ureuëng Aceh. Neukalon mak. Padahai mak, tanyoe meunyoe tinggai di Aceh bangga bacut. Jameun tinggai ulôn tuan, pakon bangga di Aceh? Nyang pertama, Aceh nyoe syariat, bangga nyoe tinggai di Aceh. Itanyong, "Junaidi tinggal di mana?" "Aceh." "Oh, Aceh Serambi Mekah ya?" "Iya." Bangga nyoe. "Junaidi tinggal di mana?" "Di Aceh." "Oh, Aceh yang banyak orang Islamnya ya?" "Iya." "Junaidi tinggal di mana?" "Di Aceh." "Oh, di Aceh yang banyak dayahnya ya?" "Iya." Uroe nyoe ka kureueng bangga. Ilôn teuingat jameun mak. Watée lôn jak beuet u Jawa, sabe-sabe lôn bang. Pakon su gét. Awak Aceh su-su gét, kai mah. Ureuëng Aceh adak buet-buet su gét su. Ureuëng Aceh teungku, su teungku dibanding ureuëng laén gét that ureuëng Aceh. Nyang keudua, ureuëng Aceh nyoe kana gét agama, nyoe kayém lôn peugah-peugah bak dakwah lôn. Nyang hai mak, diundang u Kalimantan bak acara bola. Rupa jih hana ureuëng baca doa. Itanyong teuk bak jamaah, bak hotel. Dubnoe na jamaah. "Mohon maaf, ini yang baca doa nggak hadir ini. Di Kalimantan Timur, Balikpapan. Ini yang baca doa nggak hadir nih. Ada yang bisa baca doa?" Meusidroe hanjeuet. Iem lalu. Ilôn hana jeuet nyoe jaroe malée. Ikheun teuk di protokol, "Orang Aceh ada?" Watée itanyong ureuëng Aceh, baru mak. Ingat jaroe lôn. "Kamu orang Aceh, Junaidi ya?" "Iya." "Sini, baca doa ya." "Boleh, boleh." "Bisa kamu?" "Bisa." "Nanti ya, kamu malu-maluin." "Enggak, Pak. Saya bisa doa, Pak." Hana teupeu keu teungku. Ilôn pih hana kupeugah, nyoe lakée meu'ah wa. Ihôi di lôn. "Acara selanjutnya, pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh." Kuyak aju ilôn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Awak laén, amin. Sampai teungku, rai 15 minit kubaca doa. Akhé buet, kubaca teungku doa makan. Kutéh awak nyan. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Doa makan kubaca, amin. Akhé buet kutôp ngon doa buka puasa. اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت برحمتك يا أرحم الراحمين. Amin. Doa buka puasa dah kheun, amin dikatakan. Nyang peureulée keuneuk peugah, itanyong di menteri, uroe nyoe menteri nyan lam penjara. Itanyong bak lôn, "Junaidi, orang Aceh bisa baca doa semua ya?" "Iya." Sombong. "Iya. Saya bukan teungku, bukan ustaz, bukan kiai, bukan ulama. 15 menit baca doa. Kalau teungku di Aceh, 20 menit." "Junaidi, di Aceh orang pakai jilbab semua ya?" "Iya. Semua pakai jilbab di Aceh. Nggak ada yang nggak pakai jilbab." Nyang meunan peungeut. Hana ijak walu bugeng lom. Nyang ijak walu bugeng tu murinong hana jilbab. "Junaidi, di Aceh orang bisa hafal Quran semua ya?" "Iya, wah. Tamat SD 10 juz, SMP 20 juz, SMA 30 juz. Semua bisa hafal Quran." Nyang bang tekan. Baroesa dibi pengumuman Bangladesh. Oke, mah. Mahasiswa di Aceh 80% nggak bisa ngaji. Hancur keng. Nyoe Bangladesh, nyoe kira-kira na programnya Pak Bupati? Nyoe Pak Bupati nyoe, ilôn hana roh Pak Bupati mak. Hana kusyok gobnyan, lôn ureueng Aceh Utara. Tapi lôn kalon program Pak Bupati ka bereh. Bupati Aceh Timu kon bereh. Nyang dikheun droe lôn hana kukheun. Dikheun sigoe, Bupati Aceh Timu garang. Nyoe lôn kalon ka bereh, nyoe ka berjalan bang. Ureueng meuninggai na geujok péng, ka jalan. Aneuk beuet geujok péng, na jalan. Nyoe meunyoe jeuet mak, seulama bupati nyoe meunyoe jeuet agama di Aceh Timu beukompak lom. Agama di Aceh Timu beuhayeue lom. Meunyoe jeuet dayah-dayah subsidi. Bèk lé na dayah ngon papeue teungku, tutong teuk. Meunyoe jeuet dayah nyoe buton. Jalan u dayah bèk lé. Ci teh beugöt sigoe. Teungku hana péng, peue hana péng Aceh Timu, dum péng. Meunyoe teutem bangon, aneuk dayah beuna beasiswa. Amin. Sibuleuen geujok péng sijuta sapo. Amin. Nyang mandum ijak u dayah. Uroe nyoe agama remeh, ku nyoe lakée meu'ah ku peugah. Bék ilée kamoe droe remeh keu agama. Contoh kalon, lagée tapeugah bunoe, aneuk nyang neujak u dayah piléh-piléh. Contoh, na aneuk inong saboh, neupiléh-piléh meulintée. Meunyoe lagée nyoe cah neutem. Tapi bah ijak keunong bajée polisi, keunong bajée teuntra, keunong bajée peugawée. Oh. Keunong moto lom. Geujak jingeuk buet mak, calon mak tuan. Ya Allah, calon meulintée mak ka trok, pai. Sebab ngon moto ijak. Ito-to pintoe. Assalamualaikum. Eh, Dek Denny agak. Ah, Dek Denny, ngon moto ijak. Dek, masuk, masuk duduk. Mau ke mana? Nggak ada, Mak. Di Idi ada acara, Mak. Acara apa? Ada pasar malam. Mau bawa si adik rencana sebentar. Jam berapa pulang? Jam 10. Jangan. Jam 12 pulang nanti. Sebab na moto. Haba sampai poh 12. Trok teukée ngon mecang. Oh, na Vespa tajak, keuneuk jakrong. Ikeue rumoh maté Vespa. Gak kalon calon mak tuan. Ayah, ci na kalon ayah, ukeue na ureueng lakée seudeukah sang ipai. Geupiké ureueng lakée seudeukah sabab sôk jakrong. Pada tamong, "Assalamualaikum." Eh, Junaidi ya ga, mak piké soe. Peue na Junaidi? Hana mak, ya meu'en mak si adik, mak si adik. Junaidi pat mengajar? Safinatus Salam mak. Oh, bak Abi Anazar? Nya. Padum gaji nan? Hana mak. 300 ribée. Siuroe? Kon mak, 6 buleuen sigoe baru geubi. Watée deungoe 6 buleuen sigoe, ka ngeri mak, gawat nyoe. 6 buleuen sigoe. Geutanyong lom lakée mah, "Abia, oh, Junaidi hari-hari sôk jakrong meunoe?" "Ya, sôk jakrong mak, han bisôk luweue di Abia mak." "Oh, meunan. Nyang keu nyang kiban sang hana jodoh droeneuh ngon aneuk lôn." "Pakon?" "Kema, Junaidi, ilôn peureulée cucoe dua boh sagai." "Man peue hubungan ngon jakrong mak?" Hai geupeugah-peugah di ureueng nyoe, meunyoe ureueng sôk jakrong ramé aneuk miet. Karena geubayang-bayang meunoe, meunyoe ureueng sôk jakrong hana kolor. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah meunoe. Sang hana that meunan-meunan that. Oke. Abia Nazar, lakée mah, peue droe ni ya? Abia lhée, ilôn lhée, nyoe jakrong peugah lhée mak. Abia, Abu Imum peue boh? Dua. Lhée cit, lhée cit. Nyoe nyang yo nyang sôk-sôk luweue mak. Kamoe adak na jakrong na lulu dalam insya Allah. Maka bék yon, hai mak, aci neukalon mak, meunyoe meurumpok ka hana na aneuk ijak u dayah, lakoe dah hana toe ngon teungku, hana ijak u dayah. Paleng kureueng beuna meulintée ijak u dayah. Ci neubayang teungku meulintée droe ijak u dayah, peue mangat até di Allah. Nyoe bék ilée tapeugah nyan, lakoe dah na ijak u dayah. Lakoe ka ijak u meuseujid dah seunang até teuh. Watée taeu lakoe gob galak, taeu lakoe tanyoe. I lakoe tanyoe lakée meu'ah. Asai ka geubang, ancu. Lakoe gob, lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bang mugreb, lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka geusôk jakrong nyan. Lakoe gob. Asyhadu an la ilaha illallah. Ka keunong bajée kuku, lakoe gob. Hayya 'alas shalah. Ka u meuseujid. Lakoe gob. Hayya 'alal falah. Ka lheueh seumayang. Lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka likot imum. Lakoe gob. Mayang jamaah tetapi galak, galak, ya Allah. Awak lagée nyan lakoe. Taeu lakoe tanyoe, taeu lakoe tanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka keunong janduk. Asai ka geubang mugreb, ka ngon janduk nyan. Aléh peue seumaloe dah ngon janduk nyan. Igok nyan itam, janduk coklat, lakée meu'ah. Wék-wék bak mang ngon janduk nyan. Hayya 'alas shalah. Ka lam leumo. Lop, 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 lop. Leumo dua boh sagai, coklat saboh, itam saboh. Lop, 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 lop. Kadang-kadang lakée meu'ah, leumo-leumo itanyong bak ngon. Leumo jih peugah haba sabe-sabe ngon ngon. Itanyong leumo nyoe bak ngon. Boh. Meunoe itanyong soe nyan. Ikheun lé leumo leumo boh. Hana that kuturi nyan. Ikheun lé leumo nyoe lom boh. Man pakon tiep mugreb na keunoe. Ikheun leumo hom. Hana that kutu'oh nyan. Ikheun leumo nyoe lom boh. Na leumo tetangga saboh. Boh. Meunoe ikheun ma, nyan awak rumoh nyan. Nyan lakée meu'ah. Itanyoe mak bèk tapeugah rot lagèe binatang. Teumpat tanyoe bak ibadah. Leumo pakon hana ibadah? Karena hana geubri akai di Allah. Itanyoe geubri akai geuyue ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Di geutanyoe mak ngon ayah lakèe meu'ah geucipta bak Allah, geucipta di Allah untuk menyembah kepada Allah. Maka meunyoe taudép hana seumayang, lakèe meu'ah mak itanyoe lagèe leumo. Hai, ureueng agam, nyoe lakèe meu'ah. Meunyoe tanyoe agam hana göt, kiban aneuk peugöt peurumoh. Meunyoe tanyoe hana ibadah, kiban aneuk peugöt peurumoh. Meunyoe tanyoe hana ibadah, kiban aneuk peugöt aneuk-aneuk. Meunyoe tanyoe hana ibadah, kiban aneuk peugöt cucoe-cucoe. Mak, nyoe lakèe meu'ah lôn peugah. Uroe nyoe kana kasus. Abi Nazar, bak nyoe, peue kheun? Bak penyuluh. Uroe nyoe kana kasus, mak. Putra kasus. Ureueng inong banyak sekali yang minta pasah, beutôi? Na nyang ureueng agam peugah, Teungku Junaidi, ureueng inong le that lakèe pasah, brok that ureueng inong jinoe. Meunyoe lôn peugah kon, kon ureueng inong nyang brok, tapi ureueng agam nyang tidak tahu mengatur daripada ureueng inong. Oke, maaf ureueng agam. Nyang peugah-peugah inong lôn hana beutôi ka lakèe pasah, introspeksi diri, peubuet tu. Ikèe sama meunyoe lagèe nyan agam, sipah ureueng. Peue agam bukan lakèe meu'ah, u meulasah hantom geujak, beutôi? U meuseujid hantom geujak, beutôi? Beuet hantom na, beutôi? Tanggong jaweueb peurumoh hana, beutôi? Beuo alaihim, beutôi? Dua malam poh-poh lhèe, beutôi? Oh, dan bala kaum dengan. Nyang peugah tu ureueng inong brok that lakèe-lakèe pasah lakoe. Kiban lakèe pasah lagèe udép sidroe lu. Ka lakèe meu'ah aku peugah baroe lu. Di ureueng inong mak cukôp hék ureueng inong. Ni kalau ureueng inong. Nyoe kan kupuja ureueng inong, mak. 9 bulan 10 hari dia mengandung kita. Nyan, wahnan ala wahnin, geupeugah lam Al-Quran. Lumoh ureueng inong, nyoe kemah di. Ha? Lam teuleueng geusakét, geuéh hanjeuet meunoe, hanjeuet meudéh. Meunyoe tanyoe beubaih taéh, tacruk lé sigaga, jungkat lé watèe. Meunyoe ureueng inong watèe hamil lakèe meu'ah, geuéh meunoe sagai jeuet. Teukheun bak tanyoe sigaga, "Abang sakét." Tanyong di abang pun sakét, sakét pruet. Teukheun di abang nyan tu ék keudéh. Tuan sakét ék hai bang ha. Ban lahé aneuk miet, maka jih pakon mak, neuk, maka jih beugöt ngon mak. Di mak geutanyoe, meunyoe geupeulahé tanyoe, maté gobnyan, maka meurumpok pahala syahid. Nyan ban sakét maté. Na nyang peugah ku, "Teungku, melahirkan na sakét, sakét, kon depu, aci kateh ka sigoe." Nyan hai, bèk sigoe-goe teulat geujak mak, nyoe lakèe meu'ah kupeugah. Bèk sigoe-goe teulat geujak mak neukheun, "Hai mak, teulat sabe-sabe neujak ko." Bèk meunan, hai, neuk, mak kan hana geujak u dayah. Mah, aneuk miet, deungö keunoe. Lôn ka lheueh kurasa. Kon hana geujak mak u dayah. Kadang-kadang hana péng, jak tumpah bak gob. Ikah inoe neuk ka jajan nyoe, ka jajan jih. Mak kah rumoh neuk. Ha? Geujak seumeurah bak gob nyoe kupeugah bak kah. Mak kah geujak seumeurah bak gob, geujak tumpah jak u blang bak gob. Hai neuk, na péng, yôk péng gob 100 ribèe, neuk geucok 30 ribèe. Geukheun bak lakoe, "Ayah, nyoe lôn keubah 30 ribèe sinyak bak dayah ka 2 uroe, ka dayah makan, ayah." Nyan malam-malam kupeugah mak kah sabe-sabe geuklik. Kok depu teungku, ilôn pih meunan, dua droe aneuk bak dayah ka tamat. Ya Allah. Hai neuk, bèk neupike mak tanyoe, ayah tanyoe hana sayang keu geutanyoe. Maka tanyoe salah saboh cara balah sayang mak ngon ayah. Dua boh cara. Yang pertama, belajar beusungguh-sungguh. Yang kedua, neupatéh lam setiap habéh seumayang, bèk tuwoe, "Rabbighfirli warhamhuma." Mak, lôn bak dayah saboh teuk tinggai. Saboh ka tamat ka ijak kuliah semester 5. Nyoe bak dayah. Keujadian bak saboh uroe, ijak dayah di Banda Aceh. Neu, ureueng chik inong, mak, peue peurumoh, ureueng chik inong sayang keu aneuk. Lakèe meu'ah. Beudôh éh kamoe suboh. Meurumpok WA lôn. WA poto aneuk lôn bak ulèe ka beukah. Angén tiga, keumandan ladèh. Rhot cabeueng kayèe. Keunong cabeueng kayèe. Kali icop mak. Ipoto di ustazah jih. "Ustaz Junaidi, anak Pak Ustaz kena cabang kayu. Cabeueng kayèe." Lôn iem nunggu. Ya Allah. Nyoe lôn peugah peubèk bak peurumoh lôn. Nyoe lôn peugah bak jih pasti gawat. Lôn hôi tu jih hana mangat até, sayang. Apa urusan droe ni lé? Rumoh gob, dumpui gob droe urusan. Memang droe hantom geuhôi sayang. Sayang. Ada apa ya? Lihat ini. Ban ikalon Teungku, aneuk ka beukah ulèe, hana peugah-peugah haba, langsung. Lôn telepon supir, "Supir, tu'oh moto, jak Banda." Langsung beurangkat Banda Aceh. Jak kalon nyan ban sayang mak. Hai, bèk kapike mak ngon ayah hana geupike keu kah. Bèk kapike kah geujak boh keunoe. Bèk kapike mak ngon ayah kah hana sayang keu kah. Sayang keuneuk, geumita péng di luwa, meururah geumita péng di luwa. Demi soe? Demi a. Depu demi jih. Nyan na aneuk miet lakèe meu'ah lôn peugah, "Bèk teulat geujak mak, beungèh keu mak." Hai. Abéh lahé kah, ha? Eh, neuk. Eh, neuk. Nyoe sayang keu tanyoe. Eh, neuk. Eh. Mimik, mimik. Mimik, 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 mimik. Ci jaweueb siat, aneuk dayah ci jaweueb. Nyang peulahé tanyoe mak peue ayah? Nyang bidik tanyoe mak peue ayah? Nyang jaga tanyoe watèe ubit mak peue ayah? Nyang rhah bajèe tanyoe mak peue ayah? Nyang geusok bajèe tanyoe mak peue ayah? Nyang ba jalan-jalan sigoe-goe mak peue ayah? Nyang gadôh jieb ié keudè kupi mak peue ayah? Hei, mak. Nah, aneuk saboh. Geuéh 40 uroe, hana beudôh-beudôh. Di aneuk ilakèe lé susu. Aqua. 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 Malam sakét pruet iklik. Di ayah di sampéng geukheun lagèe su aneuk mi lagèe sampéng nyan. Ikheun lé mak, "Kon aneuk mi, aneuk tanyoe nyoe." Ya, hai mak, geuyun mak lakèe meu'ah, poh 10 malam geuyun. Hai tem éh, bak, bak nyoe. Geuyun. La ilaha illallah, neuk éh lah neuk, mamak capek lah. Éh, éh, éh. Hana teungeut-teungeut. Pajan teungeut ni? 2 jeuem keumudian. Poh 10 geuyun, poh 12 teungeut ni. Paih teungeut, woe lah peureté-peureté nyoe. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lagèe su teuntra zaman konflik. Assalamualaikum. Bang buka pintoe, meusumpom pintoe jut. Jaga lom aneuk miet. Aqua, aqua, aqua. Kai klik lom. Geukheun di ureueng inong. Abang, abang, ayo, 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 ayo. Ikheun di ureueng nyoe, di agam nyoe. Ayôn keudroe kaju. Ayo ka pike, ayo, ayo jih lôn. Di lôn teuhèk duek keudè kupi. Hèk duek keudè kupi. Cok geuyun lom poh 12. La ila, lakoe sampéng geuh. La ila, lakoe cit ka teungeut sampéng. La ila, aneuk miet ata ayun. La ila, lakoe sampéng. La ilaha illallah. Nyoe nyang geuyun, nyoe nyang teungeut. Poh 2, alhamdulillah, teungeut aneuk. Poh 2 teungeut aneuk miet, teungoh lhèe jaga nyoe. Geutanyong lom. Ka keujadian lom. Hai, keusan nyang peumuliaan Allah Subhanahu Wa Taala. Agak panyang buat awak dayah. Teungku Nazar, bèk ilèe, na hèk nurun nyoe. Teungku Nazar bèk ilèe, na tinggai-tinggai boh kurma lam rumoh. Nah, bagi cuba. Ma ayah sekalian nyang peumulia. Maka adik tanyoe beusayang keu mak ngon ayah. Hai neuk, bèk tuwoe doa meunoe. Rabbighfirli. Bèk ilèe, awak kah na ka meurunoe inoe? Beutôi. Malam ék, uroe jak siku. Main bola pajan? Pat teuh main? Urusan kah inoe? Aneuk agam, pat teuh main bola? Hinoe. Hinoe main bola yue. Malam dakwah, uroe main bola inoe. Bereh. Mak, ureueng gampông nyoe deungoe keunoe. Hai, ureueng gampông Alue Bugeng. Neupatéh, mak. Idroeneuh neudukung dayah nyoe. Teungku, aneuk miet karu that, bah meukaru keudeh. Hai mak, karu ureueng jak beuet leubeh göt daripada teuiem ureueng hana beuet. Bah meukaru keudeh aneuk miet inoe. Nyan nyang peugah ureueng sampéng niko. Aneuk seulama na dayah inoe ka tanyoe ka hana nyaman lé. Nyan kan persis model-model meunoe ureueng Teungku. Lam buleuen puasa Teungku, ibeuet sampai seuboh. Na ureueng peugah, "Peue jak beuet sampai sigoe, mengganggu pendengaran." Nyang terganggu, nyang keu nyan jin. Mak lakée meu'ah, neupeugah kubu-kubu beutôi dayah nyoe. Ilewat aneuk dayah Teungku, 40 uroe azab kubu geuhentikan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan ban aneuk dayah. Memang taeu hana hi sagai, deungon-deungon ku. Taeu. Mak ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Ka, alhamdulillah. Bunoe na neumeukhanduri inoe? Na neumeuseulaweuet bunoe? Na neuba khanduri? Aneuk miet na kapeugah mulod bunoe? Nyan banmandum singoh akan tanyoe meurumpok ngon Nabi Muhammad. Neukeunoe mak, soe Teungku Nabi Muhammad nyan? Nabi Muhammad ureueng paleng agong, kekasih Allah. Maka malam nyoe, insya Allah mak, bak taduek-duek malam nyoe, mungkin ka lheueh geucatat di Allah, singoh tanyoe tamong syeuruga ngon Nabi Muhammad. Pane teuntée singoh Teungku geuheng ku Junaidi. Junaidi bin Ilyas. Ka nyoe baru kali nyoe na ituléh nan lôn Junaidi bin Ilyas. Nyan Ilyas nyan nan ayah lôn, tapi nan lôn gurée. Lakée meu'ah. Kon kukoreksi, kupeugah mantong. Junaidi Ilyas bin Ilyas. Nyan, cocok. Ka nan lôn. Ilôn dah beungèh. Ingat. Junaidi masuk surga. Meunyoe lôn tamong syeuruga, kira-kira droen tamong man? Teunang mantong kuhôi lôn. Meunyoe lôn hana yakin that tamong syeuruga lôn, tapi meunyoe Abi Anazar sang insya Allah. Teungku Imum, insya Allah. Nyang rot deh nyan nyang hom, pokok jih insya Allah. Meunyoe nyang rot deh payah, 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 payah. Tapi lakée meu'ah nu, itanyoe geupeugah di Abu Mudi dua boh beujeuet. Meunyoe hanjeuet keu ureueng meuileumèe, beujeuet keu ureueng kaya. Ureueng kaya nyang bantu ureueng meuileumèe. Lakée meu'ah. Nyoe ka lôn peugah-peugah keu Komandan Ladeh. Baroesa watée meurumpok, ilôn lôn pakék tah-tah bank meunan geuh. Geukheun Komandan Ladeh, "Ku Junaidi, peue na pakék tah-tah bank nyan? Brok that pakék tah bank." "Hai peue brok tah bank?" "Hana, bèk pakék nyan, kubloe laén dit." Gak bloe tah keu lôn, ka lheueh geujok keunoe. Gobnyan ureueng kaya bantu lôn. Maka jih pakon teungku-teungku geumeungon ngon ureueng kaya, nak na soe bantu. Meunyoe teungku geumeungon ureueng gasien, sama-sama gasien nyan. Eh, teungku nyoe hana tah, teungku nyoe hana tah. Ka keu cucu tah gob. Jadi tanyoe meunyoe han ék tajak beuet, beuneuek keu ureueng nyang le péng, tabantu rumoh beuet. Hai neuk, Nabi Muhammad ureueng nyang paleng mulia. Neukalon keunoe, nyang paleng tari ganteng lam donya nyoe Nabi Muhammad. Eh, Nabi Muhammad teungku 30, 50% ganteng sidroe. Dub toh ganteng Nabi teungku, jijak waram. Ya, hai mak. Nabi Muhammad ganteng jih, idong geupanyang, ôk geupatah manyam. Tari that badan Nabi. Badan Nabi kon èt kon manyam. Nabi mak kulét geuputéh kuneng. Bèe Nabi lagèe bèe kasturi. Bèe Nabi lagèe bèe bungong meulati. Nyoe na aneuk beuet inoe kan. Oi, jak-jak seupôt ya. Padum droe Abi ni? 300. Ya Allah. Tapi Abi, ni padum umur Abi? Ka masih 300 ni menya. Dan biasa mantong kan. Hana tuha dah Abi. Pun kana khem sabe bu. Ni Abi, Pak. Nyak keu mati lagi. Nyoe dub noe aneuk miet, ilong hai ukim. Lakée, ilong lhèe boh aneuk miet meuninggai. Di Abi ni santai, ni kodan. Abi santai, wajah gleh, meucahaya ju. Dibanding ngon Retno, ni kan meucahaya ju. Gleh meunan lagèe cahaya syeuruga. Nyang keunoe-keunoe na jeulaih aju-aju mah. Hai, ka. Nabi Muhammad tari, nyang paleng tari Nabi Muhammad. Na lôn peugah-peugah. Nabi Muhammad mak lakée meu'ah. Keutika takalon Nabi gadôh masalah. Nabi Muhammad teungku kiban tari teungku, takalon Nabi gadôh masalah. Beda ngon ayah kah. Tanyoe teungoh hana masalah, takalon ayah teuh, muncul masalah. Ban geujak ayah u dayah, ka masalah dia. Péng baroe ka ba? Ka lôn kubloe mi baroe hana ka pajoh keu? Nyan baroe ka woe keu? Nyan ka ba. Itanyoe mak takalon Nabi, gadôh masalah. Nyan ban tari Nabi. Nabi Muhammad manusia nyang paleng tari. 50% tari sidroe. Watée geuduek lam kawan ramé teungku manyang bahô. Meunyoe geuduek lam kawan ureuëng ék teungku gobnyan hana that manyang. Watée geuduek lam kawan ureuëng manyang gobnyan hana that ék. Nyan ban Nabi Muhammad. Lakée meu'ah, geukhem Nabi teungku seunang tanyoe. Wajah Nabi lagée buleuen purnama. Tari that Nabi tu. Soe peugah teungku? Termasuk na geupeugah di sahabat nyang bernama Ka'ab, geupeugah wajah Nabi persis lagée buleuen purnama, bahkan ganteng Nabi leubeh tari daripada buleuen purnama. Nyan ban Nabi tanyoe. Ka, Nabi 50 persen sidroe. Pokok jih awak kafé, watèe meurumpok ngon Nabi nyang teungoh beungèh, hana jadeh beungèh. Trok sidroe raja bernama Habib bin Malik. Ikirém surat di Abu Lahab. "Wahai Raja Habib bin Malik, i Meukah na sidroe aneuk muda bernama Muhammad. Kajak keunoe siat. Ipeugah Muhammad nyan droe Nabi. Han ipatéh lé keu Tuhan tanyoe Lata dan Uzza." Beungèh Raja Habib bin Malik. Meugeujak. Siripée droe geujak. Watèe trok keunan kubu kheun, "Hai! Nyang toh nyang na Muhammad? Ha? Hai rakyat!" Geuplueng Abu Lahab. Geujak bak rumoh Nabi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," Abu Lahab. "Muhammad." "Kah keuh, Raja Habib bin Malik." Nabi geutamong dalam, geugantoe bajèe. "Dek, ci jaweueb, padum boh bajèe Nabi?" "Bajèe Nabi lhèe boh. Bajèe seumayang, bajèe duek i rumoh, bajèe seupreh jamé, lhèe boh. Beda ngon mak kah. Mak kah bajèe, pah, lhèe boh mari." Bahkan tanyoe ureueng agam na hi sagai. Oke, mah. Nyan di ureueng agam na nyang bajèe sot-sot geusok ni kalon. Di ureueng inong cit kamoe, bajèe jak bak pesta nyoe, bajèe ureueng meuninggai nyoe, bajèe seunujoh nyoe, bajèe koboh aneuk miet nyoe, bajèe peusunat aneuk miet nyoe, bajèe macam di ureueng inong. Ni kalau ureueng inong nyoe oke, mah. Kalau ejek-ejek ureueng inong kan. Adak ilôn hana bajèe. Bajèe dakwah peuet boh lagèe. Nyang keunyan mula ulang. Babah sat, man péng le hana bloe bajèe. Hom, hana lôn tabloe. Tapi di ureueng inong, ilôn di ureueng inong hai kupike lom bak matching. Meunyoe mirah-mirah meunandum, ureueng itam kan cukup lucu. Meunyoe kuneng-kuneng meunandum, tapi ke Golkar meusapat. Meunyoe ureueng agam na, jadi kalau lemari rumoh, ha? Lhèe boh pintoe mari. Bak pintoe peuet atau ureueng inong dum. Bak teuha dua nyan meugantung-gantung atau ureueng inong cit. Bak blah droeneuh atau bagian dalam ureueng inong. Tinggai saboh kotak ayue. Nyang keunyan. Hinan bajèe, hinan luweue, hinan ija kroh, hinan koh aki, dumpeue-dumpeue nyang kolor-kolor hinan. Pokok jih watèe geutamong keunan, watèe geuteubiet ka hana sapeue na keudeh. Di ureueng inong pakai-pakai sabon macam model, sabon malam, sabon siang, bak muka pih, skincare malam, skincare malam. Na saja ai begini. Minyeuk wangi keunoe minyeuk. Di ureueng agam hana, minyeuk sagai. Meusapeue na geupakai tu. Sabon ureueng agam lakèe meu'ah nyoe. Sabon Lux nyan ka meudipèk-dipèk. Nyang keunyan geupakai. Ureueng agam hana that geupike. Ya ureueng agam geupike, u rumoh beuna makanan sagai. Ureueng agam geupike, keu peurumoh beuseunang sagai. Maka tanyoe ureueng inong pih lakèe meu'ah kupeugah. Ka ureueng agam hana buet, ureueng agam na buet. Nyang geuduek ada kupi nyan, geupike keudroe nyoe. Kiban ureueng agam, cocok. Cocok, meukeureuja dan. Bu, oh, alaihi, bu cocok tu. Kalau ureueng inong, lucu cit ureueng inong meunoe. Beugejak bak pesta tari, i rumoh hana tari. Nyan nyang paléh lom. Nyoe, ureueng inong aleuh bugeng, lakèe meu'ah, tajak bak pesta. Keunong silop cingklot, nyoe tanoh. Meukumat lé silop, geutari lé. Ureueng inong lôn kalon meunyoe jak bak pesta le desya lé nyoe. Nyang pertama, kalon, ureueng inong desya. Pakai bajèe wangi-wangi. Icôm di lakoe gob, lôn tanyong desya peue han? Desya. Pakai bajèe ketat-ketat, desya peue han? Ni kalon ureueng inong jak bak pesta dia tu, ketat-ketat bajèe. Ilôn na kalon. Na mangat kalon aku. Alhamdulillah. Han takalon hana mangat. Oh takalon. Tak muphom ni. Han takalon hana mangat. Oh takalon. Ka mangat. Nyoe mak, kadang-kadang malèe. Nyoe lakèe meu'ah. Ikeue keu teungku pakai bajèe lagèe nyan. Teungku han geutanyong kalon, geukeureuléng. Malèe dah. Hai ureueng inong, idroeneuh aurat droeneuh u rumoh sagai. Lôn peugah keu ureueng inong bacut. Adik-adik, cewek-cewek, ni sini. Aurat kamu itu untuk orang mahram kamu. Aurat kamu untuk suami kamu. Aurat kamu keu lakoe tu. Maka ureueng inong nyang paleng geugalak di Nabi teungku, i rumoh lagèe ureueng barat, i luwa rumoh lagèe ureueng Arab. Nyan galak Nabi. I rumoh teungku, teuha-teuha ju hana peue. Nyoe kon lam rumoh bajèe daster, payeuk-payeuk, payeuk-payeuk, gru, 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 lam rumoh. Watèe teubiet u luwa, ka tari-tari, lam rumoh teungku lakèe meu'ah, bajèe daster nyang koh keudeh. Bajèe daster nyang panyang-panyang koh inoe. Lam kama. Bajèe daster nyang panyang-panyang sampai koh inoe. Man ketiek, koh lé ketiek lé. Lam rumoh pakai minyeuk wangi nu. Ikat ôk-ôk i rumoh. Keuneuk éh di kumanoe, pakai lipstik-lipstik. Pakai beudak-beudak baju. Nyoe kon peugah teuk teungku lakèe lôn hai tem woe lé rumoh, ka beu geuéh rumoh. Iya, teungku ngon hantu beulau nyan. I rumoh ka teuduek meunoe. Di sampéng tombro teuduek. Nyoe lakèe meu'ah. Hai mak, idanoe neumeusolek-solek i rumoh, ibadah. Neuboh beudak i rumoh, neuboh lipstik i rumoh, neuboh minyeuk wangi, ibadah. Nyoe kon watèe jak sagai gaya keudeh, watèe duek i rumoh. Ro lé babah. Meuigoe hana meusikan. Watèe peugah haba ngon lakoe apui teubiet. Lagèe bèe naga, lakèe meu'ah. Hai, lakèe meu'ah. Ureueng inong jak bak pesta, bèk sampai dosa, dosa gob. Kok lipéh-lipéh bajèe. Teungku Imum, nyoe lakèe meu'ah, peugah-peugah. Nyang jak-jak bak pesta meunan di minah. Oh, hai bajèe. Kon gèt that badan pih. Lakoe tinggi-tinggi, tinggi-tinggi. Meundeh meunyoe paih lakoe. Hai dek, ho dia. Nyan lagèe nyan kajak bak pesta. Desya lôn kadang-kadang ka. Tamong lé. Nyoe lakoe han geujeuet, bang geupeugah, "Tamong lé." Keuneuk peurumoh, "Tamong lôn." Lakoe na ayeue sagai. Maka ka ho keuh, aneuk agam, ka tuntut ileumèe, beujeuet lakoe nyang bertanggung jawab. Ikah inong, ka tuntut ileumèe, beujeuet lakoe nyang jaga hati martabat. Lakèe meu'ah geupeugah, nyan jak, jak beuet meunan. Ka mak, jak bak pesta, jak bak nujoh beda lom. Na nyang sôk silop cingklot lakèe meu'ah. Ureueng èt. Bunoe jak keunoe na nyang sôk silop cingklot. Na kalon beukas tapak tu. Ilop tu, tarek leubeh. Nyan lakèe meu'ah, bak mulod lagèe nyan tajak. Meunyoe jeuet bak Ustaz Nazar, watèe bak mulod mudah-mudahan nyak woe keudeh. Bèk tamong lam dayah. Nyan meunyoe jeuet bak dayah ku, pakaian-pakaian hana gèt, iteubiet keudeh. Pakon? Nak jeuet keu pembelajaran. Ka, ureueng inong, lakèe meu'ah. Nabi Muhammad tu, lhèe boh sagai bajèe. Ureueng agam neukalon bajèe. Bajèe batik ka teuhah keunoe. Geupeukab keunoe ipo keudeh. Ija krông ka meucut-cut. Silop nyan dum ho teumbông. Bak ureueng meukawen silop nyan, bak pesta silop nyan, bak nujoh silop nyan, bak main bola silop nyan, jak u Medan silop nyan, nyan silop nyan. Di ureueng inong beda, jak meukawen silop nyoe, jak bak nujoh silop nyoe, jak u keudè silop nyoe. Na saja buet ureueng inong, ureueng agam hana. Kamoe ureueng agam hana sapeue. Nabi deungku lhèe boh sagai pakaian. Geujak Muhammad, ipat Raja Habib Malik teungoh geuduek Muhammad. Jak keudeh. Raja hai geuduek. Beudeueng geumat. Muka beungèh. Tiba-tiba trok Nabi. Geujak Nabi. Geukalon. Ganteng that ya. Beda ngon Lahab. Tari that Muhammad. Bunoe beungèh. Ketika trok Nabi, gadôh beungèh. Nyan ban Nabi. Ketika ureueng beungèh, bisa gadôh beungèh gara-gara wajah tampan daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggai 50 persen tu, bagi dua, 25, 25. 25 persen geujok keu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf cukup tari. Tinggai 25 persen tu. Ka, geutanyoe lah. Abi Nazar bacut. Ku Junaidi. Nalah bacut. Jih BO. Kak nyan BO. Nyang likot nyan meugeujok hana. Na nyang hana geujok, nyang lakèe meu'ah. Teulat trok hana geujok lé. Nyan teumasok keu asèe kana. Bui-bui kana. Mie-mie kana. Man teungku bui ganteng, ganteng. Soe peugah bui ganteng? Bui inong. Cit ka kalon meurumpok bui inong ngon bui agam. Mungkin meunoe peugah, "Ganteng that kah?" Keuneuk bui agam. Oh, nyoe, ganteng that, cantik that kah? Lakèe meu'ah. Maka nyoe hana payah sombong. Kah, mak, Nabi Muhammad selain fisik tari, Nabi Muhammad juga gèt akhlak. Nyoe lôn peugah saboh mantong. Abéh lôn peugah cerita gèt akhlak Nabi nyoe, abéh dakwah, maka di geutanyoe tabagi hadiah dan enteuk tabaca seulaweuet, duek beugèt, enteuk tabaca. Hai, na tamah péng? Na lé, Kuim? Tamah. Bang Kuim. Hang peuti. Kuim, tamah aju, na beureukat kayèe. Mak, neu akhlak Nabi contoh. Nyoe saboh lôn peugah mantong. Abéh lôn peugah akhlak nyoe nunggu, tabagi hadiah. Ingin. Nabi Muhammad udép di Madinah. Neu akhlak Nabi tu. Beda that ngon akhlak dia. Nabi Muhammad teungku geuudép di Madinah. Di Madinah hana meunandum ureueng galak keu Nabi. Na sidroe ureueng teungku, ureueng agam tuha teungku, geulakèe-lakèe seudeukah. Asai soe jok seudeukah gobnyan meunoe kheun. Hai, Nyang jok seudeukah keu lôn bék kapatéh keu Muhammad beuh. Muhammad nyan tukang sihé. Muhammad nyan dukon. Bék kapatéh keu Muhammad nyan beuh. Neukalon. Ikheun keu Nabi sabe-sabe. Tapi Nabi hantom beungéh. Nyang lucu Teungku, di Nabi asai seupôt Teungku geujak bak Aisyah peurumoh geukheun, "Wahai Aisyah, tabi ruti sikrek." Geucok ruti Nabi geumat. Sira geujak Teungku ruti Nabi geupeuubeuet, geupeuhalôh ngon jaroe nyang mulia nyan. Geupeuhalôh, geupeuhalôh. Watée trok bak ureuëng buta nyan Teungku, geupeuab. Sira geuab di ureuëng buta nyan peue geukheun? Hai. Nyang peuab ruti keu lôn, bék kapatéh keu Muhammad beuh. Jeuet. Muhammad nyan tukang sihé beuh. Jeuet. Nyang bi ruti Muhammad. Nyoe kira-kira, meunyoe tanyoe, ék tapike lagée nyan. Meuseu lôn ikheun keu lôn sabe-sabe, "Junaidi paléh!" Meuseu na ureuëng buta, "Junaidi paléh! Ancô that Junaidi nyan! Bék kapatéh Junaidi nyan! Jidakwah paléh that jih!" Nyang kuba ruti nyoe, insya Allah. Neuseuleueng ku? Ah, kuseuleueng. Tapi hana tuwoe ku, racôn kuboh ôk. Watée pajôh, langsong meuninggai. Nabi tieb seupôt lagée nyan geupeuduek mak. Tieb seupôt, tieb seupôt. Peue nyang teujadi? Nabi neuwoe bak Allah. Keutika Nabi neuwoe bak Allah, geujaklah Abu Bakar u rumoh Aisyah. "Wahai Aisyah, peurumoh, aneuëk lôn." "Ya, lôn ayah." "Aisyah, lôn tanyong bak droen. Peue nyang geupeugah di Nabi uroe nyoe nyang sabe-sabe geupeugah di Nabi, ku nak lanjutkan peujuangan Nabi nyan." Geukheun di Aisyah, "Wahai ayah, na neukalon ayah ureuëng tuha buta nyang duek ijong kota Madinah? Na, Nabi tieb seupôt geujak bi makanan keu ureuëng tuha nyan. Nyang kheun keu Nabi nyan, nyoe. Gét, mulai eunteuk seupôt hai Aisyah, lôn nyang akan jak bi ruti keu ureuëng tuha nyan." Geujak aju Abu Bakar. Di Aisyah hana geuteupeue dan hana geupeugah bahwa Nabi geupeuhalôh kueh nyan. Di Abu Bakar sikrek geuba kueh. Karena geukheun-kheun keu Nabi sabe-sabe beungéh, geucok kueh nyan sikrek. Geuculok lam babah ureuëng tuha nyan. Geukheun di ureuëng tuha nyan, "Woi, woi! Soe? Nyoe kon ureuëng biasa nyang bi kueh keu lôn. Nyang biasa bi kueh keu lôn hana lagée nyoe. Soe?" Geukheun di Abu Bakar, "Lôn, Abu Bakar." "Man nyang bi kueh keu lôn biasa soe?" "Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Nyoe soe?" "Lôn Abu Bakar." "Man ho Muhammad?" "Muhammad ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala." Geuklik ubé raya. "Rupa jih nyang bi-bi kueh keu lôn sabe jih, nyang kukheun sabe-sabe keu jih. Kaba siat kunak kalon, kiban kalon ka buta. Lôn kutamong Islam." Mak, ureuëng tuha nyan geutamong Islam karena gét akhlak Nabi Muhammad. Saboh teuk mak, cit kalon. Nabi Muhammad teungku, ipreh di awak kafé nyoe. Irudah i babah ateueh sabe-sabe. Keunong i babah, lôn tanyong, Nabi na beungéh keu? Oi, Nabi na beungéh keu? Meunyoe kah? Haji kah jeuet keu Nabi. Mak, bak saboh uroe hana lé rudah i babah. Geupreh Nabi. Lheueh geuseumayang, geutanyong bak sahabat, "Biasa na ureuëng rudah i babah keu lôn, soe nyan?" "Nyang keu nyan awak kafé nyan, ya Rasulullah." "Man hôi bunoe, hana rudah i babah keu lôn kah?" "Hana Nabi teupeue." "Hana, beuklam sakét demam, tiep brat sakét." "Ha, ha." Nabi phon nyang jak u rumoh nyan. Tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, kafé." Bai kalon keu Nabi. "Ya Allah, mama." "Peue buet kajak keunoe? Ka rudah i babah keu lôn ah?" "Hana, ka meudoa bagaih puléh." "Peue sakét?" "Hana, demam." "Droe rudah i babah keu lôn ah?" "Soe yue?" "Abu Lahab yue." "Na ijak keunoe Abu Lahab kah?" "Droe nyang phon-phon jak." "Ai, kumeudoa keudroe bagaih puléh." Geumeudoa lé bagaih puléh. Geujak woe ju. 10 boh langkah geujak, geuhôi ureuëng kafé nyan. "Muhammad!" Geuplueng. I Nabi geupike tu, na poh nyan. Rupa jih geuuem Muhammad. "Gét that akhlak gata Muhammad. Lôn rudah i babah ateueh gata sabe-sabe, tapi gata Muhammad, ureuëng nyang phon nyang meudoa keu lôn, lôn tamong Islam Muhammad." Cit teuh tapeugah nyang lagée nyan. Nyoe kon, saboh geutanyoe 10 keu gob. Oh, kah ka peusakét até kèe, ka eu. Hana katuri sini, oh. Nah, nyang buet ayo. Maka jih tameunyoe hanjeuet keu Nabi. Hai mak, ujeuen ka itu. Neuk, na péng lom? Dah lam péng. Péng droeneuh. Teungku Him, berkah rezeki Teungku Him. Wah, ribèe oh 5.000. Nyoe teupo? Ata droen tah? 150. Berarti lhèe droe aneuk agam, lhèe droe aneuk inong. Kasih. Aneuk agam nyang ikeue lé phon, nyang keulompok nyoe. Nyoe lôn hôi nyang sôk bajèe seragam. Pakon lôn hôi nyang sôk bajèe seragam? Karena nyoe ka isôk bajèe seragam, ka tari-tari. Nyang likot nyang sôk kupiah haji nyang teungeut nyan. Nyang sôk kupiah hitam. Nyan droe. Eh, likot, eh, likot. Han, jeh, jeh, jeh. Tanyoe, bèk pugoe. Nyoe, nyoe, nyoe. Eh. Ron, ha, ka beutôi. Ka saboh. Aneuk agam nyang keudua. Nyang sôk kupiah haji nyang duek likot aneuk miet nyan. Ha, ron. Nyang nombor dua. Nampak likot nyoe? Nyang jih ayah haji nyoe. Beudôh, ha, ron, beutôi. Eh, keunan. Eh. Ci beudôh lé. Beudôh ju. Ka. Aneuk inong. Shh, dua beugöt. Nyoe kon. Nyang bak ujong phôn nyan. Ron. Eh, keunan ju. Nyang meulagu bunoe sidroe. Nyang meulagu bunoe. Nyang meulagu bunoe. Nyang inong nyang meulagu bunoe. Ka iwoe. Oh, iwoe. Oh, jak keunoe, nyang meulagu bunoe. Aneuk agam nyang meulagu bunoe. Aneuk agam nyang keu lagu. Eh, keunoe. Eh, ni. Shh. Bagah jeuet. Nyoe Abia mental beutiga Abia. Asah mental lom Abia. Hai ni. Shh. Hei, kai keunoe laju. Hana puih, hana ipoh di Teungku. Paling icambuk sagai. Eh, Tuhan, nyang beuet bunoe hai cembek. Nyang meulagu bunoe. Jak keunoe, nak. Hai tem. Oh, hai tem. Dah dayah lom. Weh, aneuk inong mantong. Lhèe droe sapo? Aneuk inong hai tem sidroe pih. Hai tem. Man mak jih mantong. Nyoe nyang glah padum nyang duek-duek keueng. Ayo buet nyoe nyang putéh nyoe. Eh, nak. Nyan, nyan, nyan. Ha, eh, keunoe ju. Beudôh ju. Jak, jak dua ju. Bagah, nak. Mak leubeh gop meunan miet malèe, mak, daripada hana malèe. Bagah, nak, bagah. Hana payah sôk silop. Hai, keunoe kah, bui dia. Aneuk agam ho bunoe sidroe teuk? Nyang keu lagu. Bagah, nak, bagah. Eh, keunoe. Sidroe teuk nyang ikeue nyan mantong. Eh, keunoe. Eh. Keunoe, nak. Ha? Bahasa Indonesia? Apa kan? Oh, di bahasa Aceh. Cepat, nak. Cepat, cepat. Nyoe meunan dua, bahasa Aceh. Dari mana kamu? Apa? Oh, Paya Keutenggar. Yang dekat dayah Ibdaul Islam ya? Abon Paya Keutenggar ya? Kan Ustaz udah pernah ceramah sana dua kali. Masa kamu nggak tahu? Udah. Dah. Siapa nama? Muhammad Zulkarnain. Muhammad Zulkarnain. Zulkarnain. Nyan nan ulama, mak. Ha? Zulkarnain Iskandaria. Junaidi. Nan ulama tu, Junaidi Al-Baghdadi. Dan bikirkan. Siapa nama? Lutfi Al-Farisi. Lutfi Al-Farisi, Salman Al-Farisi, nan ulama. Kemah. Lutfi lembut, Al-Farisi, Salman Al-Farisi. Siapa nama? Zahrul Syarwani. Zahrul Syarwani, Abi Zahrul. Siapa nama? Hayatul Ridha. Hayatul Ridha, hidup yang diridhai. Siapa nama? Syifa Azhara. Syifa Azhara, kesembuhan dalam bunga-bunga yang indah. Siapa nama? Nur Akmalia. Nur Akmalia. Hai. Nur Akmalia, cahaya yang penuh dengan kelengkapan. Junaidi. Kan maka pikir nangkeh nanti. Kan cara akhir na, cara akhir mana kata kai. Junaidi, tentara kecil. Nyoe Junaidi, tapi kadang-kadang ihôi Junaid. Junaid, Cimeukam. Nah, na arti. Komandan Ladeh soe nan? Ha? Yusrizal. Yunfrizal. Jufrizal. Hana arti. Nazaruddin, arti gét that. Ibrahim, nan Nabi. Lakée meu'ah. Gurée soe nan? Ha? Usman, ureuëng kaya, jameun, jinoe hana. Hai Usman bin Affan. Nyoe gurée meuwakili Geuchik soe nan? Ha? Ridha, Teungku Ridha, Teungku nyang sangat ridha. Nyan tabeungéh-beungéh. Tabeungéh-beungéh hai aneuk miet. Tiga beungéh meuninggai aneuk miet. Kamu kelas berapa? Kamu tinggal di mana? Paya ke Tenggar? Paya Tenggar. Kamu? Singaraja. Kamu? Wih. Kamu? Geulumpang Payong. Mana tu? Singaraja. Ya Allah. Kamu? Tualang Paténg. Tualang Paténg pat ni? Blang Simpo. Aceh Timu. Oh, kamu? Alue Gureb. Alue Gureb di mana? Oh, tapi bék lé. Nyang bék meunoe mak ngon ayah. Nyoe lakée meu'ah. Dayah Binoe Raya inoe, aneuk Alue Bugeng hana inoe, nyan nyang maté deh. Nyoe dah tatanyong mak Alue Gureb, Paya Keutenggar, Bireuen, Sungai Raya, Sungai Raya, Kuala Paténg, Alue Gureb, macam tu. Lhoksukon, macam tu. Bék sampai hana aneuk inoe, mak, paléng kureueng aneuk tanyoe tajak jok keunoe. Oman Teungku Ilung bak dayah laén, hana peue. Yang penting bak dayah. Kamu kelas berapa, sayang? Kelas 1. SMP. Kamu? 2. Kamu? 3. Ka, ngeri dah tu. Yang lagi nyoe, mak. Tu, segat. Nyoe hancur tu. Kamu kelas berapa? Kelas 3. Kamu? Kelas 1. Kamu? Kelas 3. Oke lah, kadang mau kadang hal. Udah. Satu kata. Satu kata. Itu aja pertanyaannya. Misalnya gini Ustaz tanya, apa pendapat kamu tentang Safinatus Salam ini? Satu kata. Baik, luar biasa, apalah, terserah. Bagaimana pendapat kamu tentang Safinatus Salam? Baik. Baik. Bagaimana pendapat kamu tentang Teungku Abiya Nazar? Luar biasa. Iya. Luar biasa. Bagaimana pendapat kamu tentang anak-anak yang ada di Safinatus Salam? Baik. Kok ngeri ni? Bagaimana pendapat kamu? Baik. Ada yang ya hari. Kalian, bagaimana santri putri di sini? Bagus. Baik. Satu kata, udah bagus, baik lagi. Abiya, awak nyoe na meurunoe hadrah. Abiya, eunteuk neuizin lôn tuan sigoe, Abiya. Lôn piôh inoe bak dayah. Malam peue muhadharah? Malam Jumat. Malam Jumat tapeusapat bak musala sigoe. Jeuet lôn peugah tata cara pidato. Watée teubiet beujeuet keu pendakwah meunandum. Amin. Tapi watée maté lôn teuk. Karena meunyoe gohlom maté lôn meunoe, ihôi kah na ihôi kèe lé teuk. Nyan na hancô nyoe. Sebab kamoe teungku na prinsip meunoe, bèk na dua boh aneuk agam. Nyan kamoe na teungku prinsip meunan. Asai ka na manok agam laén, ka beungèh manok agam nyoe. Padahai makin le manok agam, makin gèt, makin ikungo agam laén, ka hana gèt manok agam laén nyan. Nyan prinsip teungku, nyan lakèe meu'ah aku lah. Adak lôn meunan cit. Bagaimana pendapat kamu tentang acara Maulid di Dayah Safinatus Salam kali ini? Luar biasa. Apa yang luar biasa? Bagaimana pendapat kamu tentang santri putra? Ibu Haji ganteng. Kalau lagi nyoe ganteng. Ka, alhamdulillah. Nyoe Abiya, Bang Maladeh. Nyoe perhatikan bacut. Nyoe potensi, Pak. Baik. Betul. Lôn yakin, sampai ke YouTube, nyoe hang kadang-kadang. Rayeuk dayah nyoe saboh that. Neupatéh. Memang uroe nyoe 300 droe. Mak, singoh payah mita tanoh laén untuk peudong dayah-dayah laén. Neupatéh, neupatéh. Nyoe hai potensi rayeuk that. Abiya Nazar, hana gak mita péng inoe, na péng droe. Dayah ka rayeuk, aneuk miet ramé-ramé, tinggai kembangkan mantong, bersaing dengan dayah-dayah laén. Insya Allah nu. Kitab oke, ikula oke, bahasa oke, pergaulan oke, adab leubeh oke, maka dayah nyoe terkenal Alue Bugeng. Dayah teuh, dayah Alue Bugeng. Teupeue dayah? Abiya Nazar. Peue nan dayah? Baitussalam. Safinatus Salam. Hai neuk, awak kah bagi dua. 25 ribèe sapo. Beuh. Ya. Awak ron bagi dua. 25 ribèe sapo. Awak droen bagi dua. Beuh, eunteuk geujok i gurèe. Empat. Ini payah keutengga 25 ribu, alue bugeng 25 ribu. Ha, eunteuk cok bak gurèe nyoe, beuh. Geujok di gurèe. Soe nan gurèe nyan? Teungku Ridha. Oke, semangat belajar, beuh, semangat. Kamu dari Paya Keutengga tahu dari mana dayah ni? Dari ayah. Ayah kamu ada belajar sini juga? Karena hideh na dayah Paya Keutengga rayeuk kan? Abon Paya Keutengga, Ibdaul Islam, bahkan ka dua boh. Beuklam paih lôn dakwah bak dayah keudua Ibdaul Islam nyan, ka rayeuk. Tapi ijak keunoe. Pakon ijak keunoe? Karena ideungoe cahaya daripada dayah Safinatus Salam. Insya Allah, insya Allah. Bèk lé kapeugah abang lôn kah? Ureueng inong teuhée teungku. Teungoh tapeugah haba, teungoh peugah haba jih. Dah, Salim. Sukses ya, selamat ya, sukses ya. Selamat sukses ya. Terus. Ilôn mak hana lôn salam ngon ureueng inong, lôn jaga perasaan istri di rumah. Karena meunoe prinsip lôn teungku, al-mahabbatul ula la tunsa fiha, cinta pertama tak akan terlupakan. Nah, itu yang kena. Itu nyoe ada teungku-teungku nyoe ada hana-hana ganteng tapi setia, insya Allah. Man teungku dua boh peurumoh keuh? Biasa ya. Droen teungku saboh baru. Hana rencana dua? Gohlom. Meunyoe item, ka brok pikeran droe. Ata kalian lé tari bukan tari. Ya, baik, ya, benar. Hana payah saboh mantong itu. Ka, alhamdulillah. Mak, ngon ayah, nyoe lakèe meu'ah, mak. Tameulakèe bak Allah mantong. Peue nyang tapeubuet buleuen uroe. Ureueng gampông nyang ka dibantu dayah nyoe, insya Allah sama pahala meunandum geutanyoe dan singoh ureueng-ureueng nyang bantu mulod, nyang deungoe dakwah, nyang bantu mulod, nyang meukhanduri, singoh insya Allah akan geubri di Allah meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad dengan syarat tameuakhlak beuakhlak mulia, taikot peue nyang geuyue Nabi dan insya Allah bèk tapeubuet buet maksiet, taseumayang bèk tinggai, insya Allah akan geubri di Allah syurga jannatul. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alaina abwabal khairat wa abwabar rizqi wa abwabas salamati wa abwabal jannah. Allahumma sallimna wa sallim imanana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim qulubana wa sallim a'malana wa sallim abna'ana wa sallim hadhil qaryah wa sallim hadzal ma'had Safinatus Salam bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeumulia kamoe ya Allah. Ya Allah, neupeumulia aneuk-aneuk kamoe ya Allah. Ya Allah, neujaga ya Allah aneuk-aneuk kamoe nyang sedang meununtut ileumèe bak dayah nyoe ya Allah. Ya Allah, neupeubeutah beuistiqamah aneuk-aneuk kamoe dalam meununtut ileumèe agama ya Allah. Ya Allah, neupeusehat ureueng-ureueng syik kamoe nyang na di rumoh ya Allah. Meunyoe ureueng syik kamoe teungoh sakét, neuangkat peunyakét ureueng syik kamoe ya Allah. Meunyoe ureueng syik kamoe ka muwoe bak Allah, neupeuluwah kubu ureueng syik kamoe ya Allah dengan beureukat seulaweuet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neupeumudah rezeki kamoe ya Allah. Neupeumudah rezeki dua ureueng syik kamoe ya Allah. Beu geupike kamoe lam meungabdi keupada ileumèe agama ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, neupeujeuet ya Allah keuluwarga-keuluwarga kamoe ya Allah menjadi keluarga-keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, beureukat mulod nyoe ya Allah, beureukat seulaweuet Nabi nyang kamoe baca eunteuk ya Allah. Nabi ya Allah, dayah nyoe sabe-sabe lam jaga Allah. Dayah nyoe beusabe-sabe lam lindungan Allah. Dayah nyoe ya Allah beusabe-sabe lam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mak ayah, meunyoe nyang teungoh-teungoh sakét, nyang teungoh kurang-kurang sehat, tabaca seulaweuet sama-sama. Tameudoa bak Allah, beureukat seulaweuet nyoe beugeupeupuléh sakét tanyoe. Amin. Mak, nyang kurang gèt ekonomi, tameudoa bak Allah, beureukat seulaweuet nyoe geupeumudah ekonomi tanyoe di Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Allah. Adék, baca seulaweuet, peugah bak Allah, "Ya Allah, beureukat seulaweuet nyoe neupeu istiqomah kamoe bak dayah, ya Allah." Meunan niet. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم محمد وآله. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Beugeupeutrok doa-doa tanyoe di Allah, harapan-harapan di Allah. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.